síl go deo ngólanta orga Dúirt tú lom go ach tú arm go dtí go déit in an neiche An céir do tá sa síl seo ach ruút a chun méir ise Ba tú sa mhíl a céirt faoi an síl a tá féireata Báta sa mhíl mar ní bhainm sé cíal as lebide núsása céir do víns do ccoinne war I dtínte céir do víns do ccoinne war Gan bró áireann go deo gan bé wet agus domse go bú oh no ná blis mo bhró tro mar an dairn sé a bheasta cheo agus domse go bú domse go bú Manam sa scaoilte ag fánach go deo an saoirse seo Nacht an de fis gur trú a réit nach féidir mé sé smachtú a heile Ba tá sa mhíl a céirt faoi an síl nach chu lochta Tá me sé fíl thug me gachart a síl go man náide núsása céir do víns do ccoinne war I dtínte céir do víns do ccoinne war Gan bró áireann go deo gan bé wet agus domse go bú oh no ná blis mo bhró tro mar an dairn sé a bheasta cheo agus domse go bú domse go bú Bhfuil me leat a stair mór an dodí na a bhí má ógus simantá bhí tú an nuair a hasasta do rá an sé an léit seo na réalaí ocht na gur sleamh na mbéis a bhaid déal an bé Gan bró áireann go deo gan bé wet agus domse go bú oh no ná blis mo bhró tro mar an dairn sé a bheasta cheo agus domse go bú domse go bú Gan bró áireann go deo gan bé wet agus domse go bú oh no ná blis mo bhró tro mar an dairn sé a bheasta cheo agus domse go bú domse go bú I said Cunnas atá ag teacht ór amach tuairm an mic a walk is licht an leabhart am mar críofa chuile nílaách dír go Baile Átha Cliath gonna beat the odds yeah Céin fucking Jackie bro feckin' an gruig is an steal an need ag
chaska dough. It's there, I'm shutting rain, knew it, I'm like punk a tree, spreading the word to all with something fresh. You see, I'm getting fairly gone off most swing shit. Scott must scale and that's getting rented. What's up, where you flaked in pure sheen today and more fuss than I'm gone, nice to meet you. Shit on sale and shut, it's all glory like it's rain, never waiting much. I'm on that fair car or flat to the max. It come over here, fog, she is from pad to tracks, yeah. It's been right, Tommy Chalk now, BAC is so down, it's on lockdown. Imlay, JS rocking out, got crowd, Temple more here, they're hanging on, got sound. It's been right, Tommy Chalk now, BAC is so down, it's on lockdown. JS rocking out, got crowd, Timble more here, they're hanging on, got sound. Being on sale, show jacker, it's feck I'm araha in all got. Nail no fuckle like win, but it be grancher. Shinny yarn without log a loss. Time I know the lum, shin mo vanach D, we've seen catastrophe, it's much slong, get on for Coinne ain road, dear full as blanc, you got to get a fresh head on and be strong for long. Now back like Botium Bug, should have her newer. It's by two regalua, the hell like Vuskalt Bio, so scop the ski han to Aeneas is who is folks like Maragdal, two folks like Maragdal, a gun troll, Culanal, never break or fall, never break or fall, it's not be all look, Marta Culla Road Tau, it's gonna be all good, yeah. It's B Ray, Tommy Chalk now, BAC is up down, it's on lockdown, Imlay, JS rocking out, got crowd, Temple more here, they're hanging on, got sound. It's B Ray, Tommy Chalk now, BAC is up down, it's on lockdown, Imlay, JS rocking out, got crowd, Temple more here, they're hanging on, got sound. On lockdown, Imlay, JS rocking out, got crowd, Temple more here, they're hanging on, got sound. It's B Ray, Tommy Chalk now, BAC is on down, it's on lockdown, Imlay, JS rocking out, got crowd, Temple more here, they're hanging on, got sound. Tá mé ag bugad tríd an saoil gan stras my aigne. Cúpla mí a nuas lum féin all sláinte. Cúpla mí a nuas ógur dog tú má héh. Mé ag mothú or is fui yetra tom shave. Is ní rautú bhuir mo inta neu le fada agus mé ag dul. Cúla mégur chuig tú imar chuch an dullar school. Má jen bra mort agus gléic my phone. Fecin mé na anam am like when you get home. Om du var vennis Da undrer de flej Nga henne til du hasene Jeg hodet med ta du Tror om du var vennis Da undrer de flej Da så gang Gudurts meger du bra med skri Da så gang Gudurts meger men jeg kan
Forcing over on Valley famous women, Donkey Raw, Donkey Tutu, Fair, Laris, Dunching, they make Cinn Mhara, Tommy, London, Dick, Corsi, Mottle, Golden Borough, Dirty Deck from the Cluain, Leitir Ceannainn, Ever, Carrot, Timmy, Geary, Blue, Reach, don't know where to even start explaining them and play them. On corner, Reach, I'm thinking, baby, where you get a shot, you squeeze. There was tension in the air as she left that night, for a story or a soundbite. Even wild horses could not have stopped her leaving. Arrogate, coca
Cogus Prius Temple of Reach, Goctina Aragon, their Telefish's Temple of Reach, Pricks Aganis Faust, Licking She's Temple of Reach, Movion goes who is his he is his ten with Temple of Reach, it goes Aragon, Cogus Prius Temple of Reach, Goctina Aragon, their Telefish's Temple of Reach, Pricks Aganis Faust, Licking She's Temple of Reach, Movion goes who is his he is his ten with Temple of Reach, it's a Reach. This vecum trago the Saraha is never for luck. Got the art focal cune, liga near the stock. Tom with such a gun a day and show a marcus a mock. Now I can't air my skull on telling me I should change. Cause and tell a feature shoeless fecky to what I'm saying. Down tree hin it here his Christa then I kin it to fame. Got one bow her the top round top it came for the change. Okay, Chorda. Tá fáilte roimh fad go dtí Craobh na hÉireann de chomórtas Díospóireachta an Phiarsaigh an sá in Ostán an Ghaillimhe im Baile Átha Cliath. Tá fáilte roimh na daoine fad atá site na cathaoireacha an sá sa seamra, chomála daoine atá ag féchant orainn sa bhaile YouTube Gaillimhe. So má tá aine agus iad a lorg go mbeadh an rud feice ag mam nó dad nó aon duine eile sa bhaile just seoil text cútha an sin ará gúil míad beo ar YouTube agus go méid go dtí deireadh na híthe. Is ócáid anna bhór é seo dus na scoláirí atá ar an dá thaobhdíim an sá. Thosnaigh siad amach ag deireadh na bliana sicáta le comórtas ar líne agus iad a déanamh Díospóireachtaí ar Zoom. Is mór an dúchláin a bhí an sin do roinnteacha agus is an céad bhliain gur dathraigh Gaillimhe na rialacha a bhaineann leis an gomórtas le cuide a chur ar líne. So tá écht déanta an sin ag na múntóirí ar fad, roinnteacha bhí orthu fálam faoi Zoom agus fálam faoi YouTube agus bheith ag éirí an físeán a chur idir an Zoom an sin agus an YouTube agus péad é agus is mór an écht atá déanta. So búla bos mór dat sa múntóirí ar fad ar dúis agus Tigamid chomá gan na múntóirí sin a bheith páirteach in san slí tradiisiúnta a bhí leis an gomórta seo, nó in slí nua a bhí i gcuing im bliana gan an takeíoch sin ní bheith deis ag na scoláirí atá an sá a bheith ag ghlacapáirt sa Díospóireachtaí. So is mór an écht atá déanta in Cuile Scoil agus an seo os ar góir ní le ceire scoil ón 8 rodéigen scoil a ghlacapáirt ó hús na mbliana. Tá an tálibh a bheith an sá. Tá an obair ar fad déanta goibh le bheith an seo. Foireann mar gur comórtas atá i gceist, ní bheith ach fuair na bháin sásta i gceann 3-4 uair a clig nó mar sin, but ní haspáin sé sin an écht nó an obair nó an taide nó éad eile atá déanta ag na fórna le bheith an sá in ar deanta in jobh. Just madidir leis na rialacha a bhaineann leis an gomórtas, tá 3 nómad cainte ag cuile duine atá an sá os mo chóir amach. Tá Cluain mar a bhíon de gná a gomsa hús an sin agus taithí maithacha ar an Cluain sin. So beag sin búilte a gomsa in ag gánómad le rádíomh an sin ghfuil nómad amháin fága agus an sin búilteach me a ríiste in ag an tríú nómad. Ó thaobh na moltóirí tá híos an sin agus chuirme in aithne díomh iad i gceann cúpla nómad. Ní féidir leis na moltóirí sin 1 pointí a thabhartaíomh in ag an tríú nómad sin. So sé an molla a bheith a gomsa díomh ná chun críochnú suas cólua in ag an tríú nómad sin is go bhfuil si bh nán. Má téann sibh thar fór leis an gcaint in ag an tríú nómad sin is féidir leis na múntóirí marcanna a bhaintíomh ó thaobh na marcanna atá fáite goibh ón chur i láthair. So sé an rún atá ag na fórna tróna ná is miotasaí cardúlacht bhaintear na hÉireann. So sin an rún atá acu. Tá cathaoirleach, tá beirt eile site an seo taobh hirdíim, tá phríomhhaimimeach Gaillimhe Réman ó Ciarán agus cloisigh sibh ó Réman i gceann Tamalín, chomá lenar chaintóir dara ó Cuíomh agus beag sesin ag gléachach na hanamnacha agus be sé ag caintlibh i gceann Tamalín chomá. Tá anna haithí
ag dara ó héamh na scéimena atá ag Gaillimhe, ghlach sé páirt insan comórtas seo na blianta ó hin, agus bhí deire oban lena cuid fortíochta, but níl me chun an scéil sin a gcuidúig, is féidir leis an scéil sin a aimsintíomh i gceann tamalaín, a ghlach sé páirt comá lenar comórtas Díospóireachta tríú levéil comá le bheith mar bútóir brécórtaí gálaigh, sin brécórta bhí ann do micléad a bhína déanamh stadéir an Gaeilge agus an Dlí lena chéile. Tá sé le feiscin comá RTE telefís fel láthair, agus déine sé chuirsíos an obair fad atá déantaige comá le bheith thar agus sin téama den rún atá leis an comórtas Síonsearach, bhí sé thar Scoiláireacht Fulbright comá roiint blianta ó hin. So anhaí aige, so búlabos mór dar cahirirlach a nocht dara ó cuimh. Tá mé chun sibh ágantanis a láimhe an cahirirlach sin agus gléigh sesin na daine fad atá ghlacha páirt, bud chuig mission na daine fad in aithe na díomh dúis. Foireann A howlann seo atá i bhfabhar an rún sin Coláiste Bhríde, Cluain Dolcáin, agus an Foireann sin tá Annalí, tá Hallí agus tá Rosa. Búlabos mór dóibh. An sin Foireann B an céad iarrainn atá i gcoinne an rún ó Mainistir Loreto, Deilignis Leitir Ceannainn, chuirigí fáilte, ribh Charlotte, Elizabeth agus Anna. Ag boga a raibh gnis go dtí na fórna atá mothéamh Cluain sa, Foireann C atá i bhfabhar an rún chomá ó Meánscoil Loreto, Leitir Ceannainn dún nGall, chuirigí fáilte ribh Elena, Ariel agus Georgia. Agus an Foireann Dernach, agus níl míad a déanamh darúd orthu, Coláiste Seamount, Cinn Mhara, chun de na Gaillimhe, tá siad sin i gcoinne an rún a ríist, agus an Foireann sin tá Lauren, tá Eleanor agus tá Céadaoin. Ok, chuirde, tá mé chun sibh ágantanis i láimhe an cahirirlach agus gléigh sesin inis an céad ómthóir sa chomórtas. Gur magah. Díos mar you've galéir Constagh Goma just cún just cordúil beidir gan out an rún miotas cordúlach winter na Éireann ví sa tachtan sa tránóna trámglum trocht nim chuige agus manamach gur casach cúpla tamánírum nach raibh ó cordúlach. An sin hána méis tachan sus ví sa búil leis na fórnas cachéine just cordúil ach gan héile múla chur mí tús leis an Díospóireachta agus gan out an Scoil vege going agus vege laut tránóna ná Coláiste Bhríde home match an sa congracht de Cluain Dolcáin an Newlands agus tá siad son a bhfabhar an rúin agus sin chéadchain tóra vege ná Annalí Murray chuirigí fáilte rimpe más feidir bordóla. Cahirirlach a bhfuil túirí a lucht an sura agus lucht éisteachta. Sé an rún atá phléig when in you ná is miotas cardúlach muintir na Héireann. Tá mise agus móireann go hiile is go thomláin I bhfabhar an rún seo, agus tá míid cínte go dúci sibh lena an argáin siomh faoi dhear na Díospóireachta. Is mise Annalí, captain na Foireann ó Coláiste Bhríde, agus bé mise ag déanamh sambiniú an rún, agus beag mé ag caintlih faoi cad is miotas ann, agus margiocht in Éireann. Ina sin, be Holly ag caintlih faoi Phiarsaigh agus an dearca I dro daoine imil an tuci. An sin, be Rosa ag leirtlih faoin gníchas agus idir gealú in Éireann. Tám cínte gnéon tóí sibh go léirlinn ag deireadh na Díospóireachta nóir a dhearmid gur miotas cardúlach muintir na Héireann. Inis, déhí mé sambiniú an rún. I Díospóire tug me an focail is. An couple agus bríthas an aimsir láthraach atá gceist an seo agus is focail dearfa gé. Miotas. Rud nach bhfuil fear nó radio. Is minic a héim miotas a bhád siar sa star. Cardúlacht. Tréthe atá gceist an seo nóair thugann tú cabhar agus takeíochta gine, agus nóair caitheann tú le cairde siad. Muintir na Héireann. Seo achan duine a conaíonn an Ilan. Mar sin a cairde. Cad a cílíonn an rún agus cad a spóineas leis an rún seo. Cílíonn an rún seo nach míon. Takeíocht,
cúnamh, agus cardas le sunrú ann de hir sa tír seo a gá níomid. Inis, ní féidir tú sa cur leis an Díospóireachta gan díú nachcainte a bhfuil clú agus call down de air, agus clisi sibh an nachcainte seo an na Foireann eile seo an ucht. 100,000 fáilte. Níl ann ach Uirlis Bhargaíochta. Is miotas é an íomhá seo faoi cardúlacht muintir na tíre seo. Ní thugtar aon ard ar na miotas eile a bhain na muintir na hÉireann. Agus mar sin, céim fá méid an miotas seo fíor meas tú. An bhfuil grua ar hiile duine sa tír seo le bricnachar thu. An bhfuil gach duine sa tír seo cos snochta ag dausa ag an grosmhór. An bhfuil leprechaun le feicáil le puta ór ag dearad gach beá báistí. Ní dóí lo méid, rá méis, miotas atá ann. Is Uirlis Bhargaíochta iad an 100,000 fáilte, an fáilteach d'éireannach agus an cardúlacht éireannach. Tá brónar. Cuirtear na híomhána seo chun cín ar an státe damda, mar tuigeann an fáilte éireannach agus fiú rialtas na hÉireann go néintear brabús ar na híomhána seo. A cá thuirligh a bhfuiltúirí agus lucht an arsúra go raibh 1,000 maithagcuibh as ucht éisteach lum. Anna Vagadeo, Bidagwiv, Anneli, Murray, and son, a chorda, captain, Irin Coláiste Bhríde, sin Foireann A, a bhí bhfabhar an rúin gur miotas í cardúlacht a bhaintir na hÉireann. Inis an chéad iarneile thiocigh chun stáitse ná Mainistir Loreto as Deilignis gúnta Baile Átha Cliath agus si an chéad chaintóir an scoil sin ná Charlotte Hannon. Cuirigh fáilte rimpe, má se bhrile. A cathairligh a bhfuiltóirí a lucht an rasúra agus a gcoinne úsa goléir, Díomh. Is mise Charlotte, captain na Foireann seo ó Mainistir Loreto in Elganis. Agus is even linn bheith an seo libaniu chun an rún simú seo a phlé. Is miotas í cuaidúlacht winter na hÉireann. A cuairde, tá mé go láidir I gcoinne an rún seo, agus creidimid agus cruthomid nach bhfuil sé fíor. Dús, le rog mé ordiscint ar an rún seo. Rud is deireach, dearfach, scrífas an amsir gnáileithreach atá a gcoinne an seo. Cad is miotas? Well, sin term atá fórlaithin ach breagach. Agus cuaidúlacht? Well, sin taghfuil tá críúil agus fáiltiúil agus a churann duine ar a thuamhnas. Muintir na hÉireann, sin muintir na tíre seo na fithe sé chun taithe. Ar an omláin tá an rúna rá nach bhfuil muintir na tíre seo cuaidúil, agus ní aon tíimiid leis ar cór ar bit. Anis Ormheireann, seo Elizabeth an Dolcáin. Beg Elizabeth ag play chun is mar a chuhítar cuaidúlacht sa phobal I mu sa phobal agus thar. Agus Anna or gantar déirnach. Big Anna ag díú ar an gcocht atá a cuaidúlacht agus mar a chuhítar san éis óg. Anis mé féin. Cuaidúlacht a gcoinne úsa. Tá sé an Jackar cuaidúlacht a bheas ná thuis go crin. Mar tagann si ó críúir na sprida agus níos minicí ná a bhallairt le rog si I féin in Simeon Ruddy. Ach, Craobh or star linn dúirs a oscailt ar cuaidúlacht. Fiorma le harachtaí granta go dain or gríthe, a ceannig or sin se roin agus is iad a dí go déir as. Éis le seo a cuairde. Siar an 1847 níor a bhí an ggurta mór ag scriosanna na tíre seo, trasna an Atlantic, tháinig cabhair an grúpa dúchasach Americanach sin, teachtó. Cé go raibh si beobucht iad féin, cur séad agad cuain. A cuairde. Dúcht an 200 bliain ar aig, níl darma déanta ag gcoinne ar an lámh cúnta, tá mid fós ag gháil buícis. Cuoinnig an ionteach chur Jesús I gcórcaig. Scoileocht omláin agus Lóistín, séir an asca de bhil teachtó, I Coláiste na hoscail le cuórcaig. A nín muintir na hÉireann cuaidúlacht, agus ní dhéanann siad darmid uirthi. Agus darní staine inis, ócáid sportiúil I barc an crocig ag 2017. Clutha rugby idir sinna agus na Sosnig, agus stór forc an crocig ag stóna ar nuas ar thu go léir. In áit gunní, bhí líomhród rugby I lámha I mórí Sosnacha. Ar an náisiúnta hasna ag blair amach sa stád, agus lántóirí airnacha ag chuna God Save the Queen,
Gomasú in orda gín is a gotha. Duras na cuidiúachta oscailta amach. Glas an duras dúnta na triblódi. Siar is a cuidiúlacht, sial a cuirc na blinta ó hen, sial atá fós ag fás. Gurb míle maitha guibh as éisteach lom. Baile Charlotte Hannon an son a roin uis le an chiadchaidóró Foireann B ó Mainistir Loreto in Deilignis cúnta Baile Cliath. Inis a cháde an chiadidir nile tá sé take henes chuing ó hir chonel Meánscoil Loreto i Leitir Ceannainn i gúnta Rúnanáil agus si an chiadchaidtóir agus an captain atá ar bhuireann son ná Elíne ní hofiig. Curí fáilte rínta á sin bhfuil. A Carja. Le linn an tairí, aibrí me mílan ar chlí in Atlanta Aon, agus tasca bhil sé sitse in áte tá dáchreid sé galanta. Buin an at dúpla tuairí ó cin an tairí. Mis a bhíon ag codúla nuair a thulann siad isteach an doras a dosa, agus cin se chum fáilte is fiche rompu, agus déanam miseach níhil cairúla, ach ní fear cardlaach tá a gaiisian seo, ach bésaí. Tá difriocht óhar idir fáilte a churh daoine, agus a bheith cardúla. Caihí mé adbó go mín chud maith milsingta ar síla agamsa leis na Americaní, ach go háirithe, ach níor bhaithe le cardúlaach a cardja. Éiste leis na scéalta faoi hinsin na Yanks agus faoi cé comhhéir is atá siad, ar waithe leis na seisinaí flaithú le thugann siad dom. A caiithirlí a bhiltarí, a lucht an rástra agus a cardja géal. Is mis a lína ní hofií, agus tám anseo inú lima uran chun Lord Sliv go láidir ar son an brún seo. Is miotas I cardlacht muntar na Héireann. Cad is brí leis an rún atá idir lava a gin nu? Well, cílíonn an focail miotas gur fí scéal atá a gceist nó gur scéal atá an nachhfuil fearna ar bí ag bont leis, cé gur scéal é atá go mór a mell an phobal. An sin, is aird atá a gceist le cardlacht na laiacht nó muntras go muoin daoine ag marachtáil ar sca a céala go bonasa. Agus sin, muntar na Héireann. Támuidir canseach faoi phobal na tíir seo ar na síalta seo. A cardja. Ní mór da an duine sa seomar seo, lucht an rástra ach go háirithe. A hiiscint go sáil ar nach ag cant faoin bhailte crí úil a chuir mudrah thuirtarí a támuid sa rún seo. Tá an 100 míle fáilte beo batha, cinse, agus torrá ar airnán na tuairisreachta. Ach ní cheann sé níos duine na sin. Le roi mé féin agus ma urann sa rún seo gur duine iad muntar na Héireann nach bhfuil cardja le haon duine, na haon drama tá agsúil utha féin. Ní líonn sé cardlacht agus ní anann siad aon iireacht muntras a chothú, ach go bháin le daoine eile a rugú agus a tugadú anseo, mar is leir ó haide ón IHREC. Idir nach míon seibhil sóisialta ach ag duine as gach carthú airna ina sé lethil le daoine de bhanis tír agsúil. Duine as gach carthú a cardja, nach bhfuil sin scanala. Agus nach líonn sé go rí seoir go bhfuil na Héireann ag an máú aine nach bhfuil dír go still lá an at muntras a dhéanú lá. Bé me cardja Ariel agus Georgia an seo go lua chun dul níos duine sa scéal. Bé Ariel le cant faoin aspa cardlacht a ectar ar chaidanna na tíra agus faoin dóid a bhfuil seanraí a malathe ag muntar na Héireann. Bé Georgia liv in sin ag lúir faoin aspa cardlacht a léironn muntar na tíra I drá an luchtisiúil, I drá ina macrí agus I drá muslima. Cosúla fásacht an bhradan fása agus dréacht tíar na nóg. Feic bhí sibh gur miotas omlan é cardlacht muntar na Héireann. Gur a maithagah. Rhíl agad Elíne ní hofiig an son a roin uis le as Meánscoil Loreto I Leitir Ceannainn agus iad son I bhfabhar an rúin. Inis an Foireann Dhearnach ar a glár Foireann D ó Coláiste Seamount Cinn Mhara a gúnta na Gaillimhe, tá siad son I gcoinne an rúin agus sin chéad chaintóir ónmhuireann son ná Lauren Britain. Búla smór de Lauren. Caithirlí a bhiltarí a lucht an arsúra agus a céirde géal is mis a Lauren captain na Foireann. Táim se agus mar aireann go héile is go thomláin a gcoinne an rún seo gur miotas I cardúlacht muintir na Héireann. Bé méid táirt san bhníor an rún agus ag láirt libh faoin na nósanna cardúla tág na Héireann. An sin, bé me coscoilear Eleanor ag déanamh tracht ar cardúlacht na Héireann I leth in Immerci. An sin, bé me coscoilear Eleanor éan An sin, bé cuasnacht na tíra faoi cabada ag éad an mar dheara.
dús áfach, bhhaithlam an rún a vinniudiamh, focail ocail. Tá sóim me leis an céad cuid den rún, is, an copal san amsir láthraach. Táid é cant faoin látá nniuán agus an níis, díreach. Agus céir is brí leis an bhocail miotas. Cilíonn sé gur scéal ná cáú na mór le rá é ach nachhfuil sé fear. An sin, an céad cuid eile den rún, agus an focail is tábhachtaí inar duram, cardú lucht. Is é sin tréith daine a cilíonn go tú oscailte, carthanach, fáteach, caniúil agus gníal. Má tá tú cardúil, churann tú duine ar thuamhnas. Agus faoihearra muinte na hÉireann, na daoine sa tíre seo. Tír na néamh is ná ulamh. Go simplí, tá an rún seo ag rágur breag é muinteras na hÉireann é sa látá nniuán. Rá mééis na thula mé riamh. Is tír anbheogaí éire ar go leor bailí na in éireann. Tá aithna ag gach duine ar céile mar támuid go léir có cardúil sin. Má tá fina seoit ar cardúil muinte na hÉireann, ná féach níos fuide na bháthair sa siopa. Chéintí stoc le haid baine agus arán, agus ceara uair níos déanaí, tá sí fós ag cant le duine éigean sa scuúna agus caiifimiid a adbháil go bhfuilimiid go léir cinteach as sin. Agus, muna bhfuil, tá aithna agan ar éireannach eile cosúla a bháthair. Deirfan féin gur beidh supervalú an áit is cardúil le an éireann. Ní amháin é sin ach tá na hÉireann có cardúil sin. Ní féidir le sláán agáil, ní bhíonn sláán riamh simplí sa tíir seo. Ar amháin, thug sé mo winter 50 nóméid sláán a rá ag duras mo cheantais mothirí. Agus iad ag rá cear go leor seo é slán, a hiorchas. Táid go léir an seo cinnteach as an géad nó sela. Aber leat go mhuilann le daoine as muo. Níl sé a cuaig sa cíns gur súla gur tar an ceist. An bhfuil aithna agat ar mar an ché. Bhí si sa géadaglam sa 2010. Ní chuann sé soccer an gur bhfuil céad is trocha bhíle duine sa contaí, má tá tú as an áit céine, caiithí aithna bheith aga bhar a céile. Agus céimfá mar táid có cardúil sin. Dar leirta é, is í ar an tír is cardúla san Eirpe agus an tríú tír is fithe is fearr sa Deilignis. Ní miotas é sin na cairde is Phiarsaigh é. Mar sin na gcine úsla, tá muinte na hÉireann cardúil agus mátá áras ar bit ormh, teag seo bedúir le amháin. Gur míle maigah as 8 lom Fionóna. Anna go leo bin bh Lauren Britain son ó Coláiste Seamount I Cinn Mhara a gúnta na Gaillimhe agus tá cloiste going inis os na ceire fórna ón géad caintúrachar fada ar ggóintí láidre túramíocht hóiste agus níl an alagar achan na hús tá míid chun leanúnta raigenis agus fille ar an A agus an dara caintúracha ó Coláiste Bhríde Cluain Dolcáin sinní Holly Davies bheith go labhairt I bhfabhar an rúin rist. A cáthirligh a bhfuiltarí a lucht an rasóra agus a lucht éisteachta. Sé an rón atá a phléig gcoinne inniu ná is miotas í cardúlach muintir na hÉireann. Tá mise agus má bhaireann go thuile is go thomláin I bhfabhar an rón seo, agus táid cínte go dtiocfaí séamh leanan ar gáintí faoi dheanna díospóireachta. Is mise Holly agus béimiise caint le faoi, Phiarsaigh agus an dearcha I dtrá daoine ar an imime. Bhí Annalí a caint libh níos luúthe agus bé Rosa caint libh ar ball. De réir antaide is déine a rinne an cuairla cabhraach Baile Átha Cliath ag túsna bhliana seo, níor bhóigh 60 faoin gaiad do géine sa bhailte I lár príomh cabhraach na hÉireann is títhe, agus céim fá meas tú, féic ar na mílte Phiarsaigh a hagan ar cuairt anseo gach bhliain. Cínte, mullann siad álaíach na tíre, ach ní bhullann siad cardúlacht agus canáltas muintir na hÉireann. Ní bhíonn an 100,000 fáilte le feicáil na sráidethe na cabhraach agus ag gearradh an lei. Tugadh mar thomhla an scéal uafásach faoin ionsaí a rinne ar Phiarsaigh Americánach Stephen Termini a bhí ill na bhliain 2023. Cá Stephen breis is mí san ospidéal. Is omí sampla de ionsaithe mar seo a tharlaíonn gach bhliain ar Phiarsaigh. Níor caithí tú ach deadófaí a chur ar síol lá ar bith agus cloisí tú samplaí eile. Cloisí sibh na Foireann eile a caint le faoin tír sa bhailte seo, ach ní creideann tú a cairde, go méid tú sásta siúil timpeall Baile Átha Cliath is títhe gan a bheith bortha faoi Foireann.
Inis, bhrálam leirt le faoi dearcha I dtrá daoine imal an suci. Cloistear go minic go mbíonn fáilte riamh gach duine in Éireann ach tá fáilte seo breagnathe ag an gcuí a gatar daoine imal an suci. Go minic, feictar agáidí ládra in aig ón na déarthirí German I gceantar difriúla fud na tíre. Elizabeth ó Mainistir Loreto. Tug mar hampla na hagáidí I gúlag I Baile Átha Cliath gá bhliain ó sin. Is Foireann a chunnig go mór na sráideanna nuair a bhí planana ann ionad a oscailte taifí. Ligtar daoine go gcuireann siad fáilte ar éarthirí German fiú an lucht sill ach an rud is tábhachtaí ná nach gcónaíonn siad gar duit I dó ceantar. 100,000 fáilte, ní dáí lo mé. Agus a Eleanor ó Coláiste Seamount. Bhí agaidir sill las muid Ostán I gCarna guntaí na Gaillimhe. Ní raibh daoine sásta go mbeidh losdaín fáil de taifí. Tír cardial. I caitheoirligh óiltirí agus a lucht éisteachta. Bhí Annalí a caint libh níos leuthe agus bei Rosa a caint libh ar ball. Gur 1,000 maithagcuibh as lucht éisteach lum agus ma cardia I Coláiste Bhríde. Dílas Halí Dílis an san riine uisle ó Chláiste Bhríde Cluain Dolcáin agus Seoling a roiig inis go Foireann B ríist atá leir a gcuineh an rúin agus an tarna cainteúir có Elizabeth Aston. Elizabeth. A caitheoirligh a bhultóirí a lucht an rasúra agus a gcoinne uaisle go léir. Díomh. Elizabeth is an domsa, agus bhí mar dúirt Charlotte ó Bealtaine, beag mise ag dtíorú ar chóirdiúlacht I muis sa phobal sa tír seo agus thar. Well, tá sola mé sa bháile in Deilignis leis an CLG cúla. Cosúla gach club eile sa tír, tá sé bunathe ar chóirdiúlacht, ibrithe dheonacha agus obair fórna. Mar bhealh an club seo, an rud a crochéan chóirdiúlacht dom féin, nó ní ógan siad duine ar bith ar an taobh lína. Tá Ryan Foiile agus gníomhachtaí Foiile ann de fóistí le réachtainna speisialta. All-Stars a tugtar orthú. Agus nuair a bhuaigh an bhuir an hínseach Craobh na hÉireann im líana, cé a bhí I lór agus contosaigh sa colóra ach na All-Stars. Fíor chóirdiúlacht a léiríonn Naas a gcónaí, agus bhí brod ar an féin ag siúl taobhír den grúpa All-Stars seo an lá buachach sin. A Annalí, dúirt tú nach raibh daoine cóirdiúil, ach I bríonn cóirdiúlacht go ciúin faoin radar. Fáin scandal agus drochniúcht a lán paibbliachta. Granta anan mar náisiún tá cóirdiúlacht dómh siúd atá ag stracailt. Lista gan óibh den na hagraíochtaí a thugann lámhcún dá nóir is gá. Mar hampla, teach pieta, taú an am an ggótar. Focus Ireland, ag carú le daoine gan dídan. Lorlin, ag tuairt ara de fóistí atá tin. Tá cóirdiúlacht sa léir ón obair dheonach a tharlaíonn trasna na tíre gach éon lá. Agus tá sí sa léir freisin an chur chuig a réicúiseach ag tá gcuinte go ná. Bannach díle strán séirí mar how's it going, agus nach an na cainte mar what's the crack, no, sure it's grand. Freisin, banú agus buchas a gáil leis an tamóní bus. Taú le cíistí agus béilí nuair a aon cara nó cuairs na bus. Cóirdiúlacht a gcónaí. Freisin, ag dul timpeall an domhan tá call ar Díospóireachta na hÉireann. Tá anspród sa phobal sin. Tágann siad le chéile chun cabhar a thuirt. Mar hampla, na himachtaí a reachtólann an London Irish Centre de cheann daoine atá ar an imil. An nús sin tá go leor réaltaí idirnáisiúnta ag cur futhú in Éireann, a thnaíonn siad cóirdiúlacht na tíre seo ag gcomparóid le náfharsan tucht Hollywood. Agus Costina cosú le Sarah Jessica Parker, Jeremy Irons agus Daniel Day-Lewis a aon faoi sibh anseo in Éireann. Agus le linn COVID nuair a bhí Matt Damon faoi las in Deilignis, Cousin Winter an bháile a phrí bhódachas go láidir, cóirdiúlacht ag obair. A chuirde, tá cócht ag cóirdiúlacht, míle bíchas. Nar lagadaíú Elizabeth Aston an sanna chuoine uisle ó Mainistir Loreto in Deilignis agus sin leithlí inis tríd an Díospóireachta agus raimid caildúireach a raig go dtí Foireann C atá a labhairt a bhfabhar an rúin agus an tarna cainteúir atá ag Meánscoil Loreto inniuh ná aerial feic rá a chuirigh fáilte bhuair rih aerial má sé brúil. A chairde.
Lar Elizabeth, Fuin Muntrisk Imask Muntra na Tira, agus is Kincher Gurmai and Rud A, Focus Arlen, Sachir Shaw, Ac, Mas Cheer Mudge in a will, Spirit Fubble, Imarima, Cain Faga will Dini Fagfa Emiliha on Sahi Sachir Shaw. Darla Serbi o aware, falling gain Trocha Kuig Fuin Gate de Chanori o a Malu social Sachir Shaw. Fiu Amon and Aaron Fado and the Miu Pubble, Eg Faimu Mar Ainid. Fiu Corsan de here, Eg Bolo Shah, Higa Kela, August the Mayu Shanor La Fain. Fiu Dini Eg Bolo Shah, Kuku Gole Ul, Eg Kanch, August a Cora Law, August a Kinchu Guru Akan Rud Agart Law. Hegag Fado, Guru Muntrish, Nias Taug Tina Privagicus. Ac, is more idger in you, August in ye, August in ish, new more an achna eg horsna hela, August legat dinna eg torch ara the no fain, teeth here the horsesha a taffy glass. Neo achna eg horsna hela, August to sha nor in a chira eg follench the var. Rin Lauren, eract occur in a lee orin, gur fear hard to say, and carges yen in erony, liturshuri. Ach, a Lauren, Laria Carjlock, Don Verconic, Stephen Termini, a Onsuko Trum Kushak, Hraj Talba Arianuri, no Don Francak a Onsuva Skins and Art Kahak. Tagan Tertiary on Shaw, Tosco will, Metis Carjlock, Muncher na Heron Cluaiste Aku, Ac, Darleshan Irish Independent, Ni Ilan Ac, Fiha Kahar Freen Gate Aku Dindar Ni Islair a Harja, go Dagan Shade Don Fishkill, Ac go main and Arinia Shara Farir. Louis Lauren and Carjlacht Idger Eriny, August Diaspora na Heron. Crudgeon Fain, Guro Eriny, a wadnius Carjla, blinked o hin, Ac, Anish, ta akin dinna free vrew, August fooder fruhu, August Anish, Neil Hwakin sheet and town the vet Carjula Kayla. Nura view ec to mind chart sa car limo dajo fado, August Mayog, view she ardu lab, no mare, lighted, the akin dinna a wolshe a moher, ac, is fear yogandini a venig banu a hela mar shos latan yuan. Is mo shans a ta ogid, shage one in a clostyle, no mare egin ella, la hakandini, eg re heart, la haspa fina, August aspa massa hela. Vector and aspa massa shaw, go mionmanikanish, a draw emerkak sa cheer, August Ferrier. Ní doilfam go beit ta lehenia ra go shunrak gur cheer cardio I era nish leis na honchiha agus an umper bagara fada leit in Immercock. Jer Charlotte go will much cardio mar nar hulish of a Charlotte vi na honsiha of yon glass and mi luna sa anuri. Rin slua on si hrúpa tafak labati agus bacon the hodge dini cor leish a lord in a yay. Agus a Lauren. Ma aiter falcha I cali agus carjlactan shaw. Cain fagar cor trocha, sha, hula shivagart me, trocha onage lostein, do hefi tree hina le blaint the bioga anuis. A harja, san ash a vien chanikis, ni vien carjulact, guro mayogav. Céad míle maithagad Éirial Facro an son an darna caintúr ó Meánscoil Loreto I Leitir Ceannainn agus san isráid glingadi Foireann D ó Coláiste Seamount Cinn Mhara tá labhart gcoinne van rúin tróna agus an tarna caintúr atá go san corrigí fáilte rimis Eleanor McCavanagh. Díomh go léir. Is me se Eleanor agus tá go hiile is go thomláin I gcoinne an rún seo gur miotas I cardúlach na hÉireann. Is fearrá go bhfuil an rún seo bon os cion ag muintir Leitir Ceannainn agus cúil Dolcáin. Tróna, le roí mé faoi cardúlacht bhúntir na hÉireann I le in Immercic, go háirithe muintir na Ucráine. Is tír I éire le star dahan lán le in Immercha agus dóireacht. Tuis a gcuim céir is brón, teithach agus aspa díd na ann, agus sin an fág míon an pobl éireann cómhach agus fláthúil nuair a hagan daoine in am an áitir. Elena, luí tú bré cordúlach. Is éasca rá go bhfuil an cordúlach bréagach, ach léironn tatha taithí daoine a bhallars. Ránnig éire mar ceann duna tíortha is cordúla dain in 2023. Dúirt tuairisóirí go maithann siad fíor fáilte ó Croí nuair a hagann siad go hÉireann. Sin fine se, ní miotas é. Éirill, tóga bugé. Tuigeann go bhfuil roinnte gódaí beaga tar éis Charlú, agus níl siad deas ar cóir be, ach is é sin an mionlach.
Ní leiríonn sé sin an bheonatá ag bhórmhór na daoine in éireann. Tá na hagóidí sin andhéanamh ag grúpi beaga a labhraíonn go háirt, ach ní ón an glór ard agus fíorthuaim na tíre. Nuair thosig an cogus in Ucrán, níor cheas múintear na hÉireann siar. De réir na rinne, lí agus curt, ghlach éireann le os chun 100,000 daoine ón Ucrán in achar angear. Sin figur olmhór de hir bheog cosú le hÉireann, agus ní miotas é sin. Ní bhain gur oscail daoine a dithe dóibh, ach doscail siad a gríthe dóibh. Fálaigh siad bia, AD, agus fiú breagán agus glúdaoine donna páistí ón Ucrán. I Meánscoil féin, tháinig dátaí ón Ucrán, agus ribhdéir na seachtaina, bhí cóirde agus cópláir nua acu, agus rangan na béle breise agrathe dóibh ar an anclár. Suoinnig faoi cé có Jackar a bhí sé chun bog a go tír nua. Carrig na Haránnig go mórló chun iad a chur ar a gumport agus thug siad 100,000 fáilte dóibh. I Cinn Mhara, d'eagraigh club soccer ihe oscailte dóibh chun fáilte a chur rompú. Agus gábhlíonn éis daoine, tá siad fós an seo. Ach anois is bád an clubíd agus is iad ar gáirde. Ní miotas é sin, is í an Éireanna, agus ní stopan ar cordúlach leis na Ucránig. Tá míid thar carrig de daoine i dtíortha eile freisin. Mar hampla, d'eagraigh Scoil ócéid tomsí airge cúpla míohin chun isce a habhairt don na daoine in Gaza. Níl aithne a gcoinne ar aon duine, nó níl cóidirh a gcoinne lo, ach fós, tá na Haránnig ag iarraí cabhrú lo. Sin an cinál tíre atá a gcoinne, tír cordúil, áilteach agus carach. Ní haon scéalaí cordúlacht bhúntar na hÉireann, is Foireann í I bhocail agus I gríthe na daoine. Mar deirtear go minic, ní bhíonn stainséirí in éireann, ach cóirde nach bhfuil tú tar éis bualadh lo fós. A cóirde, níl dar ágah a ghlacha lenar dúm, gur bh míle maithagah osach déiste glum an tróna. Míle buchas Eleanor McCavanagh an sanna chuoine uis le ó Coláiste Seamount I Cinn Mhara agus an tarnacainteoir ó Foireann D atá a gcuineh an rúin. Fianaise, Phiarsaigh agus Foireann úntaibh a cluisteaing ó Scoil Ráth fecum na Moltóiríonn san ar chúla tómra agus iad a scribile leotha jab decar le díanamh conis ach chiimiidir an mégéin ar nábalta buile marthe na muice a bhla sa bhálta deirg. Raimí tar neiscadí Foireann A, Coláiste Bhríde Cluain Dolcáin agus an cainteoir deirnach a bheith ag a Foireann A tránóna ná Rosa Rafter, chuirigí fáilte rita. Cothairlig a bhfuiltarí a lucht an rasúra agus a lucht éisteachta. Sé an rúnatá phlé gcuin aniu ná is miotas í cardúlacht bhaintear na hÉireann. Tá mise agus ma éireann go hiile is go thomláin I bhfabhar an rún seo. Agus tá muid cínte go dtiocfaí sibh lenar nGall si faoi éireann na Díospóireachta. Is mis Rosa agus le roi mé liv faoin cnéicas agus idirhealú in éireann. Bhí Annalí agus Holly ag caint liv níos luúthe lenar nGall seile a phlé. Inis, le roi mé liv faoin cnéicas. Thula sibh faoin 100,000 fáilte a chuirtar ar fáil in éireann, ach ba ceart dúing fécint ar na bhíneise. Níl éon éras ach go bhfuil sucí ilchultrathe I sucí na hÉireann. Ach tá cnéicas le feiceáil go fór lehan sa tucí seo. Gúréalta, bín póster in aigen immercha le feiceáil ar fud na tíre. Gúréalta, clistir faoin agó nua airsúil agus faoin actrí cnéicas ar umpar poblí. Tuairisciú, seocht gé tríocha de chuir na fuaithe de na Gardaíonarí. Níl lá dá déanthart nach listir faoi unta béal agus fisiciúla de bhuioine do muinach etnach. Agus a Charlotte, clistir scéalta breagacha gach lá faoin in immercigs na man. Agus tá is ag modrí na sráide, nach bhfuil an tála seo crin. An credibh tusa Conor McGregor, ní dóí lo mé. Céin fá meas tú, níl tír cardúlaí an tír seo. Agus a Eleanor ó Coláiste Seamount, tá an ceart agat gur chur muintear na hÉireann fáilte ar na daoine an Ucrán, ach ná déon dearmid go bhain na Ostán agus na Teilig a lán airgid dá bhar, an targid atá tábhachtach. A chairde,
Tá idirhealú mar cuid de chultúir na hÉireann sa lá atá ann. Deirtear landceall in Immerkig, an lucht siúil, daoine gan dídan, daoine Erica, an pobl imimethe. Ní heictear cardúlacht muintir na hÉireann agus muide caint faoin na grúpi seo, tógamid mar hampla gear ceimte hiíochta. Go riomhinnic chuirtar lucht in Immerkig as an gantanas tíhiíochta, ach é sin ráte. Ní bhín tíirní talún sásta tuthe a ligan cíos de tráilig le leanaí nó de daoine ís lincom. Níl tír cardúil í an tír siú a charde. Agus a Charlotte, ná bíag dul malógart. Ní bhín cuchirmíocht ann den na daoine na Immerkig seo. Go minic, tillann siad pá níos ísle ná muintir na hÉireann agus an taithí céine acu. A chahirirlig a bhfuiltúirí agus a luchtan rasúra. Bhí Annalí agus Holly a caint libh níos luúthe lenar neargan teile a phlé, gur raibh míle maithagwaibh osúcht éisteach linn i Coláiste Bhríde. Gur míle magat Rosa Rafter an son a chuoine uisle an cainteoir dearnach ó Coláiste Bhríde Cluain Dolcáin agus an múntóir a bhí lé leis a bhfuir an son Emma ní Chormáin. Bogam míad Raiganis go dtí Foireann B a gcoinne an rúin a ríist agus an cainteoir dearnach ón bhir an son ná Anna Keely D. A cathairlig a bhultóirí a luchtan rasúra agus a gcoinne uisle go léir, díomh. Anna is anam dom, agus bhí mar gur Charlotte ar Bealtaine, beag mise ag dír isteach ar chóirdúlacht I Meánscoil Éasa óg, agus an cuairt atá aníte intí. Ach dús a Annalí, dúirt tú gur breig é an seanachil 100,000 fáilta. Well, cén fá an gapan tú gur seanachil é, ní deirtar é gan fá nó muna bhfuil sé fíor. A cuairde gan doubt is é éis óg na tíre an bhain is lúgfara atá intí. Granta an mar gcuoine óga tá cuairdúlacht dóibh siúd atá ag stracailt. Is cuimhin linn go léir na boscaí trócara, na siúlad uirithe na boscaí broga, sa bhunscoil, ach leanar sé aráig sa bhanscoil. Táid I Loreto Deilignis ag bailú ar budea plásticha agus chaní stán fullaba agus ag tuairt an airgid go Loreto ron bec in Eisgurt Sudan chun fios a chur ar cuasaí idircis an sin. Idir gníomh iontrach adrann a hebhraíonn gach duine, chuairdúlacht a leithníonn trasna an dain. A Ariel, dúirt tú nach bhfuil fiú aithne ar daoine ar a cuasan. Well, ní ceapan gur sin an cás. Tá an mo cuasan go dtí mothach an tám ar fád. Tá aithne agan ar gach duine. Derfiú mo cuairde mo bhamo mantíní an rud céine. Freisin sóiríonn cuairdúlacht gach teorann cuasaí creideamh agus cultúir san áireamh. Mar hampla, in aimsir COVID, an cuimhnimh go léir nuair a bhí scar sosialta I bhaim. Well, dus go porc an crocaigh a gceataí don phobal Islamach le haig féile iad Baile Átha, ónas go méid spás chun scar sosialta a chur I bhaim. Lámh na cuairdúlachta nach bhéad fi luach a chur air. Agus thosaigh sin ócad bblion tú. Tá an féile seo fós achilóir I borc an crocaigh ó hinine le. Se a chuirde léiríonn fíor chuairdúlacht measar agsúlacht I gcoinne. Agus a caint faoi bheasar agsúlacht. Freisin léirigh muintir na hÉireann measar agsúlacht inscinne, mar rinneadh pósta cóganéis de lethach an seo in éireann 10 mbliana ó hin. Agus ó hinine le lean 50 tír eile dá hampla muintir na hÉireann. Trasnaí cuairdúlacht gach teorann idir cultúr agus tíortha. Beidir go si bhíh an sin ag smaoinmh, well, cad bhfuil dainte eici féin. Well, is ceoltóir mé, agus gá bhí ó hin, ghlach mé póirt I the big busk le grúpa cuairde ag sinnam ceol chun airgid a bhallú de Focus Ireland. Agus dtír ceithre lá ó hin, bhí mé ag sinnam ag féile do uspís páistí Laura Lynn, ag léir cuairdúlachta gan Luke Saher. Chun simú sús, léiríomar mar orann go bhfuil cuairdúlacht beo bathach I muintir na hÉireann. Chruíonn ar star go bhfuil si granta godáin in ar grítha. Tá spánamar an cuacht atá inite intí. Síní bhí lámh na cuairdúlachta thar lear agus thar cultúr, ach ná déanamh with darmid go dosíonn sé sa bhaile. Síal a leanan ag fás, míle buchas as éisteacht linn. Baile Anna Keely D an son an cainteoir dearnach ó Foireann B Mainistir Loreto I Newlands agus Scoil Ráth go dtí Foireann C sinad Meánscoil Loreto Leitir Ceannainn cúnta chuúna náil agus an cainteoir dearnach ón bhfuireann son atá a bhfabhar an rún ná Georgia Nic Fáidín. Cruigí fáilte is fithe rianta. Elizabeth,
Lord tú faoin gardilacht a léiríonn muir na hhéireann de chéile, I cant faoi obair an CLG agus Laurelin. Ach, mar a luim a captain a lína hana, is gardilacht srianta é seo, mar ní léirí jéad é do gatram sa sochi. Tógan luchtúil mar hampla. Jeran nachhfuil duine bí sa seo mar seo inniu, nachhfuil through ratchis dúil to get gan cúis a chluisteal faoi bhal den luchtúil. Bíon siad san ai le haid le haspa gardilaachta muir na hhéireann go léithil. Lan an gardaí slándala iad, agus éad ag siopadaracht. Agus tá is agam ó ma fós part amsir féin an Ostán, go Laurelin gan ligin don luchtúil ácaid a chur an áirithas an Ostán. An nuas seo, dar le Pavy Point. Fáin an luchtúil Ijabel ó Strandcherry ina gantar áitiúil go seachtaníil ar laiad. Agus sin gan cant na fechtas a bhíon, éon go míon údars áitiúil ag gurí lúistí na hógáil don luchtúil. Ní hawain na léirí tar cardilaach dóibh. Ach ní muir na hhéireann ag irí go méid siad an inar scrad asal uhi fiú. Ceabhfuil an cardilacht agus an Naas a luí tú an sin Charlotte. Dar le survey ón onadam cearta Roma. Ní bhéú ná a héin faoin géad de airní sásta ghlacu le bail den luchtúil mar bhil Charlie. Agus ní bhéú 75 faoin géad de airní sásta ghlacu lásan ina dibre fiú. Gan trachtaí anmh ar cardilacht, níl peoch Christiaachta le bhecas na mion sin. Louis Eleanor an fáilte uchálaí nuair hánig uréní sa tíir seo, ach céirt faoi mana te lán a bhí le feicáil an áit na man húisiilta an uirí. Louis lína hana nach míon airní le crack nGall ag másciú le daoine ó Cnéice agus ó hiortha éagsala a go fíor anmh. Agus mar sin, ní cóithíonn siad cardias leis na daoine seo, agus ascar an réamhclaontaí agus aspa muoine as an mí cardilaach seo I drá pobal Muslimach na hhéireann ach go háirithe. Louis Ariel Foireann a drá imircach sa tíir seo, agus tací an thuras ón garda síochána a fiche trí lena ponse. Dar lá, haning méidú dá faoin géad ar an gácht fua sa tíir. Agus an rud is brúna faoi. Ní chun an fuach seo aon inú mar feicim an drá ide a aon mo cúb scáirí Muslamacha, go háirithe na cálíní a chaithin cáilí. Nuair a chéan mo tí san bailí mór ag amlón, baníon cudhhaid den na siopadúir mé, agus chuann siad cant agus mar sin, Tegum cáhar láran an nósin gur daoine cardilaach éad na hhéireannaí. Ach, ní léirítar an críúlacht cearna I drám a charde Muslimach. Ní féidir ará go muir na hhéireann cardial, mar a bhfuil siad cardial ach go bhhain le daoine atá dír cáisiú lá féin. Ná mar a luí lína, daoine atá réit le neart airgid a chóirt dóibh ar waithe leis an gardilaach sin. Agus léiríonn tuairis go Irish Independent, go bhecin Muslimí an aspa cardilaach seo, mar aníú éire ar ceann den na tíre is mí cardila de thuairsóirí Muslamacha. A charda, Lór lína faoin difriocht idir fáiticus agus cardilacht. Lór Ariel faoin aspa cardilaachta I drá seanóirí agus a chráidna na tíre Árainnn. Agus Lór méid faoi aspa cardilaachta a léirítar I drá an luchtúil agus an pobal Muslimach sa tíir seo. A charda, Creideann muid go láidir gur imi cardilaach na néirnach ar chlí na Foireann a bhádú chin, agus nach bhfuil fanta dún inis ach an mitas a faoi cursaí mar a bhí. Gur maith agah. Anna Magadú, gur bhíle agat George Nic Fódín an son an caintúir dearnach ó Meánscoil Loreto, agus siad Kathleen Nicky agus Amanda ní chofaí na múntóirí bhí takeú leis a bhuirinsan agus dhéanas rúdalú ó chéanamh gur bí Liz Murdoch an múntóir a bhí play le Foireann Mainistir Loreto sin iad Foireann B. Nis ní mór ná bhfuil deire ráta sa Díospóireachta sa, tá cluiste going os na caintí cóirí ar fad geall leis ach aon duine bháinna fácha agus go raibh héin an tain arabháin atá sa Díospóireachta seo tránóna, tá sé benathe a measc na man. Cuireadh í fáilte rimis éadán ó Baile, an caintúir dearnach ó Coláiste Seamount, Cinn Mhara tá a gcoinne an rúin. Díomh a chuirde, is mise é dán agus tám go heile is go thomláin I gcoinne an rún seo, gur miotas I cardúlaach na hhéireann. Tásúla gom gnéon tóisibh lom ag dearma cuid cainte. Tróna bhháil lom labhairt faoi comhórsanach na tíre, agus níla statisticí nó figurí ach le maithaí fearsanta féin. Tám thar bheith brodúil bheith me cónaí sa tír cathanach agus cardúil seo. A chuirde, nuair tharlaíonn tregóid an éireann, is léir don dal go mííonn an cardúlaach le feiceáil loithreach. Mar hampla, nuair bhuail storm éoin an tír seo I mí anar, fágam a hailech an letricus, isce agus teas ar feas seachtainna.
Ní hégach le Cluain Dolcáin an oling seo, mar ní cailann siad san letricos an seo I Baile Átha Cliath. Bhí orm féin agus daoine an ar gauntar, boga amach as ar dithe fura agus dorcha agus tugiú seomar dúin san Ostán áitiúil, séir in Aisce, agus céin fá mar tag an muintir na hÉireann le chéile in Amman Gátar. Ní amháin é sin a cúpla mío hin cailú mo cuas an bocht. Chias an pobl ar fad le chéile. Tháinig cuasan le ceaparí, cíistí agus fiú próci té chun carú leis an teaghlach. Níor stop sé an sin mar thosaigh siad an ní na gréithe ag glan amach na ggófrí ach an rud is tábhachtaí chun takeíocht ciúin a thuairt. Níor iarú orthú é dhéanamh ach rinne siad é mar gheall gur cóide agus cuasanna iad. Is iad muintir na hÉireann. Agus tá mar sinní neach baile mór agus sráid baile timpeall na tíre. A halaí, luí tú choirúlacht ach tarlíonn sé I neach tír. Ní cilíonn sé nach bhfuil muintir na hÉireann cardúil. Dar leis na Gardaí tháinig vládú ar na ráthú chorálacht in éireann an Newry. Cuir é sin faoi de ceann agus cudal air. Tá clú agus cáil ar bhaintir na hÉireann as cé comhtacúil agus carannach atá siad. Tá aithne a gach machas inín maithir Phiarsaigh an Colín ó Gaillimhe a fuarbás de bhar ailte an Newry. Nuair a bhí sé an late toiseo bailíú €4 billion ina honóir, agus ní miotas é sin a cóide is í an Éireanna. A Rosa, luí tú Conor McGregor, ach sin duine a bháin. Ní cheasan McGregor de bhaintir na tíre, ná chuir nóire orm. Nach rá tú a géisteach leis an rún, táid a coint faoi muintir na hÉireann. Is Foireann seannach go gás muintir na hÉireann, ar scá a chéile a bharan na daoine, well ar scá a chéile a bharan bhaintir na hÉireann. Chun simú suas leabhar láran faoin na nósanna cardúla atá na hÉireannig. Phlé Eleanor cardúlaach na tíre ó thaobh in Immercade, agus faoi ar a cardja bhí mise I caint faoi cuasanach na tíre. In éireann ní bhíonn an cardúlaach I bholach, bhíonn sí le feiceáil I miosca ceaparí I gceop an té agus sa cuian a seasan muid lena chéile gan focail le rá. Sin cardúlaach, ní miotas é ach an fearna, gur raibh míle maithagómh osteach d'éisteach lumsa agus lema oireann tróna. Gur míle maithagómh Céadaoin ó Baile an son agus sardú mé an maic de Naas an son díreach bhhailm cóghardachas a dhéanamh leis na fórna goléir as an Díospóireachta a bhrá son. Gasca díanta go bhar fad an chréibh a bhaint amach huidim héin agus bechearcamach se bhana bhúrálach ar fad as a héin. Na rudí chuig gan rumsa an tard chaidán Gailge bhí goibh an deis bhéalacht na smaointe agus an táitimh agus an rud is móthe hen lumsna an breagnú agus an túnsaí agus an frithúnsaí bhín sé sinna gcónaí anamh in éon Díospóireach. Gur bíanam a goibh agus chuirim an maic raigí Tomás gur magad. Gur magad an sin dara agus éocht déanta got an sin leis an gahíirlacht chomá. So beag sosa go gnis a cháda ar feid cúpla nómad beag na moltóirí gemacht an seamra agus búlaigh me an cligín a ríis nuair a hagann siad ar neis. So tóg sos an sin agus tucha mé ar neistíomh I gceann tamalaín. Gur magad.
Gurh maith go Joe a goháin nach raibh an árán ar ólas a gom. Féin a canna an sin. Now, Lanimid Oring a Chorda, seo an chuid dáíre den ihe. So, bhí cúigar moltóir an sin ag éisteacht leis an díospóireach sin. So, dúis bhálam fáilte a chur rih na moltóirí ar fad, Catriona Nic Donacha, Antón de Lap, Féileach Donacha, Liamach a Bhuir agus Maureen í Bhrí. So, búla bos mór dóibh dúis. Tá duine a fanachtain sa ar imil an stáid se le tacht suas agus aiseolalas a Howard chomá leis an bútóra ógart an gurg se fáilte rih Maureen í Bhrí leverdal. Chairlach, chóir a goléir, chansóirí, bhualam cóhairt chus mór in leis an ceire éireann a tháinig chofáda leis an tráseo an nocht agus caithmé rá rinneisib sár job go dó. Is díospóireachta caithmé rá a haine go mór am chéine géisteach lib, mar hairnsib gachrod óna chéile a nocht. Bhí díospóirt ionintach neachasib steach go maith bhí taide ionintach tíontach na fórne. Agus tás an go rá rudí mbliana agus gur go leor mo chéad baltaí ar línas ó tá ní slú taithí a gcuimhse ag seasa ó scór slua ag láirt agus tás am haoníse éasca sin éana. An rud a bhí tucaí fao dairn na on cóirla thugmúd stíb ar mealach go lách sib leis agus go neach sib leis so más sib a socht a méid sin éana. An Foireann go hindúil tugann muid cóirle, bud níl an cóirle eile tuairt ag an tráseo, mar níl annach an Foireann a ránú, ach tá mé ginstíb céimfáil go bhuach an Foireann seo, agus bhí muid ar fad mar chonig sin ní ramid a bhád a mus an í thug se bhád ar an cinenne dhéana. Ach cheap muid go ra Foireann a bháin go ra chorthamánacht ionintach idir an strúr cantóir. Agus go neacha siad níos duimhne in san ina gcuid cansa agus an rud a haine go mórlinn ná bhí figurí bhí statisticí bhí taide dieanta a bhí sé sin fitse fuirte isteach ina gcuid cansa ní just figur a cathúmach an sin agus bhí sé ceangal sa chumá in san bréignú ámantaí. Is ochla marrá nach bhfuil an a Foireann amháin go féidir an buamh acu ach na fórne eile leanagaí oraí mar tá blianta eile osfuargóir go féidir le fósa bheith ag díospóireacht agus is scill iontacha cabhar sé go mór libh ina gcuid scoiliacht ina gcuid scrúdachaí agus gacha bhfuil a mathrú má ecinn sibh tharraigh sé le den éigean an seo nar rinne sé héine ach tá mé chun an Foireann Comórtas díospóirt an Phiarsaigh fií a cuaig na búirteoirí na Meánscoil Loreto Leitir Ceannainn cóhardachas lib. Gurh mágad an sin a bhhaíonn agus mar a dúirt mé ag tá sach na híthe ní haspáin sé sin aspa taide nó aspa obair nó éad eile ó thaobh na fórna eile de. So má bhuichas dos na fórna ar fad agus mar dúirt mé dos na múntóirí chomá agus chomháirdas le Meánscoil Loreto Leitir Ceannainn a bhuaig Craobh na hÉireann im bliana. Inis a cháda caithmid bronna i ghéanamh ar na fórna ar fad agus tasnómid leis na fórna a críochnig sa dara áit. So be mid a déanamh an bronna howlann sin le caithíorlach Gaillimhe Wayne McFeilimi chomá lenar íchaintóir dara ó chuomh dara má héantas a haimpelinn sin an nó howlann sin chun a bheith sna greengraf na chomá. So, gléhamid inis ar na fórna a críochnig sa dara háit ag tosnú amach le Coláiste Bhríde, Cluain Dolcáin, má héan Annalí, Holly, Rosa, agus an múntóir Emma Nic Garmán, má héan sibh se howlann isis go dtí an taobh sin den seamra, bronigh caithíorlaigh Gaillimhe, tastas ar cuile duine a gcuibh, bronigh sé bán ar cuile duine a gcuibh, chomá le darabháin de 65 euro an duine. So, búla bos mór ar dúis de Coláiste Bhríde, Cluain Dolcáin.
Húnta gar fád agus bhris. An dara Foireann sa dara át Mainistir Loreto Deilignis Baile Átha Cliath, Charlotte Hannon, Elizabeth Ostán, Anna Keely Day agus an múntóir a bhí ganas ar an bhfoireann sin Liz Murdoch. Má héon sibh se howlann sin a bhdal. Gur magadh. So rud céanna buaite ag na fórna sin, tá tastas aithníonn a fáirtíocht in Craobh na hÉireann anocht, bán chomá agus darabháin de 65 euro an duine atá buaite có an sin. Sin ghnúdach fair play. Agus an tríú Foireann sa dara háit, Coláiste Seamount, Cinn Mhara chun de na Gaillimhe, Lauren Britton, Eleanor McCavanagh agus Céadaoin ó Baile chomá leis an múntóir Mary Eileen Nealon, má héon sibh se howlann sin chomá agus brunthig na lads an tastas, an bán agus an darabháin ormh chomá. Búla bus mór dóibh. Gehúdach fair play dóibh. Agus in isise cárda, Bútóirí, Craobh Díospóireachta in Phiarsaigh, Fiche chuig ó Leitir Ceannainn in nGall, Meánscoil Loreto. Búla bus mór dóibh. Alina, Ariel agus Georgia, agus na múntóirí Kathleen ní Gay agus Amanda ní Ghuffig, má héon se bhar fad howlann sin runnig Cahirirlach Gailing, Curran Gailing ormh chomá le bán agus le tastas agus tá 250 euro an duine in darabháin búta chomá. So fair play dóibh. Gehúdach ar fad, siad é inis a cháirde, tá snómid an céad díospóireacht eile an díospóireacht síonsear I gceann denómid nó mar sin. So be mid a tosnú leis an craobh síonsear ag a 27. Gur bhagah.
leis an Comórtas Seamount seo. Agus tá fáilte romh ar fad an so go dtí an Craobh Díospóireachta roinnte go bh a bhíonn so ag éisteach leis an cé Díospóireacht roinnte go bh eile atá díreach tréisteachtasteach don Díospóireacht seo. Tá fáilte romh ar fad an so, das na daoine tá sa seamra, agus fáilte chuig na daoine atá ag éisteach ling agus a féchant ar YouTube Gaillimhe comá. So bhí haimpel ar 200 duine a féchant ar YouTube don chéad Díospóireachta an sin agus tásúla gom go méid céine ag éisteach libh sin so bheo si bh lórá le mam nú dad nú péidir eile tá Somála agus si bh labhart i gceann tamálín. Ó thaobh na Díospóireachta de an so is ceithre nómad cainte atá ag na homathirí ar fad. Tá an cloigín agams an sin mar a bhí leis a géad Díospóireacht, búlaigh mé sin tréis 3 nómad ar dúis, agus cílíonn sé sin go bhfuil nómad amháin fág a gcuibh, búlaigh mé rístéin sin ar an 4 nómad, agus an bhola céine is a bhí agam leis na fórna Sóiseach an sin, ná téir thar fór in ig an 4 nómad sin, níl na máltóirí in ann éon pointí breise thortaíomh an má héann sibh thar fór ar fad ó thaobh cuasaí amade, tá siad in ann pointí a bhaint maidir leis an cur láthair atá déanta goibh. So just le bheith airach fé sin nach déann sibh i bhfad thar an 4 nómad sin. Ó thaobh an rún atá leis an Díospóireacht seo, sé an rún atá có ná tá an cearta go siúd a raníonn dul ar imirce ón tír seo. So sin an rún atá ag na fórna. Chur mé na fórna in aithne díomh inis, ag tosnú le Foireann A atá an so ar má thaobh yes, agus tá siad san I bhfabhar an rún ó Meánscoil na Tuirmhte Dúrlas, chuirigh í fáilte roimh Orla, Alíse agus Pippa. Búla bos mórla. Lanimid ar aigen is leis an céad iarrainn atá i gcoinne an rún ó Scoil Ráth dún ó Glann na Gaoirech an so im Baile Átha Cliath, chuirigh í fáilte roimh Kate, roimh Connie agus roimh Cillian. An dara iarrainn atá i gcoinne an rún Foireann C ó Scoil Park Sanford ó Ranelagh im Baile Átha Cliath, Éireann Foireann sin tá Bet, tá Izzy agus tá Siomha ann. Búla bos mór dóibh. Agus lucht leanta mór tógus teacha chomá. Agus an Éireann deireanach atá an so Foireann D atá i gcoinne an rún a ríist ó Coláiste Seamount, I Kilcarmach, I Gúnta Uvalí, chuirigh í fáilte roimh Jack, roimh Jani agus roimh Lísigh. Gohúntaach, tá míad nach mór réig le tosnú ar chuid máltóirí atá híos an sin, tá an cinenne in lámha acu, tugadh siad Meánscoil ar bail in ig na Díospóireachta le Céadaoin, agus Éireann Ben Éile Nocht tá Catriona Nic Donnacha, Antón de Lap, Maureen í Bhrí, Féile Mac Donnacha agus Liam Mac a Bhuir. Búla bos mór dóibh. Agus ar ícaintóir atá taobh hir díim an so, seo dara ó cuimh, bhí roinnte goibh an so nuair a bhí me a déanamh chuirsíos ar an obair gan inan sé agus cuilerád ag tasach na híthe nocht. Tá dara anna dhílis dos na chomórtais ar fad a bhíon ar siúil ag a Gaillimhe. Tá sé tréis páirteach lecha in gachéon levéil de Díospóireachtaí do Gaillimhe, Meánscoilíochta, tríú levéil agus ghlach sé páirt in Braid Cuairtaí Gálaigh comá. So tá anna haí aige is réalt telefíse ó hinné agus ag obair le RTE fé láthair ach sin rud eile tá déanta aige ná gur bhain sé amach scoláireacht de chuid Fulbright an bhí sé ag chur faoi I dtír eile comá rud éigent a bhaineann leis an téama atá leis an Díospóireacht seo. So tá míad réigean is le tosnú, beag dara inis mar íchathaoirligh don chuid eile don chomórtas agus chuirigh seisin na homathirí ar fad in aithne díomh inis. Gur magah. Ar míle mágad tá hamáis díosmaríomh go léir tá míad is súil go mór leis an Díospóireacht sa slua bre Baile Átha rún anna spéisiúil fórna bhí sa leirló a chéanamh tá siad beagán ar a bhíseach ach a súil go mór leis an Díospóireacht agus tá siad ar fad olmh agus gan na héile muile chur mé an chéad chaintóir in aithne díobh
ó Meánscoil na Tiobraid Árainnn éile I Tiobraid Árainnn, chuirigí fáilte ribh orla ní Ceannainn atá I labhairt son an rún. Hiirlig a bhultóirí a chóscalóirí is a chuirde go léir. Fear míad fíorchaoin fáilte roimh tróna inniu chun na Díospóireachta seo. Is mise orla, Captain na Foireann ó Meánscoil Loreto Deilignis. Táim se agus Foireann a líise agus Pippa, go hilla is go thomláin I bhfabhar an rún seo. Pléigh mé cultúr is tradiisiún na himmarcha atá fitte fuairte le stair na hÉireann thar na blianta. Nósigh me cara a líise dúing faoi ís na hóige, an géir céimta hiíochta in éir naniu, agus an fáin taistal ná dúrtha a bhíon gcoinne óga. Agus beag me cara Pippa ag caint faoi cursí falána, an caid an marachtála I dtíortha eile an domhan, agus saoil na nimmercé cair leir. Ach dús bhfuil am san bhí a thuirt headlan rún seo. Tá, an aimsir láthracht den Foireann B. An ceart, sin I dedal, tiltte, tá cead a gceist. Acu, an fór anam raibh ochlach iver ulra. Siúd, sin muintir na hÉireann. Rauníon, an aimsir láthracht den Foireann Raunig. Tá cinna agus féidirthacht I gceist. Dullar imircha, sin an dír seo a ágant is cur faoi I dír nua. Ón dír seo, sin éire ar dír bheag álinn gúchas. Mar sin, déir an rún linn, go bhfuil muintir na hÉireann I dedal, agus tá sé den ceart acu, siúd a rauníon, dullar imircha an dír seo. Tá muidna, Meánscoil Loreto Deilignis, go hilla is go thomláin I bhfabhar an rún seo. A gcoinne úsla. Tá cultúr na himmarcha agus tionchar an taiste fitte fuúta go smiúr is stair na hÉireann ó hús ama, na Celtic, na Lochlannig, na Normandig, na Plandala. Ar deanga orsta féin an Gailge. Is teanga in de orpach I. Ilan na néamh is na liúna a thugtaí ar intrá. Hasna na néamh ar fud an domhan chun síscéal dé a scapa. Rauníad ar glé dé a ragart. Néamh Brandán, a bhain America amach ribh Columbus, mar déir me bhúntar Gailge. Is curiach I comach dal an scéal. Nu néamh Pádraig, a dag is a déil éire a ríis. Nu gráine ní bháile, ag teocht Phiarsaigh. Aimsir an ggurta mór, nar a heth milliún duine ón úling is an grútan. Ní raibh an dara rawa ag an galín óg any mór. Si sé bhlíon a déag díos, an céad imircach ar Ilan Ellis, $8 imircha, chun saoil níos fearr a bhaint amach dí féin is dá chláán. Nu an cúlú 8 méachta sa 8 dí is a rís sa bhlín gabhal a hocht, nar a tháinig deire le léhananta sebhra an tígar Celtic. Thóg daoine idir óg agus éasta bán na himmarcaigh in aim an gátar. Agus an sin, daoine óga an léaniu a bhfuil go simplí fáin taistil orthú, is taithí an tíal a bhlasa acu. Ba cordún a bheith bródúil as na daoine seo a chuirde. A neart, a bhéinúlacht, a bhís. Ceann ródatha, ceannarí an domhan, a híalraigh ó imirthaigh na hÉireann trá. Muintir I Canada, Ronald Reagan, Barack Obama, Joe Biden, nar thóga mar America fiú. Is oscail súil I, rud fiúntach, inbhultach, tábharta I an imimecha. Nach bhfuil geansaí hipperdáin, nu chuil chuinnig Alicia, comá le bríste gearpá mescail, le feiscint in isis mór hímpel an domhan. Nach bhfuil míad có bródúil as, agus nach bhfuil míad antóca leis comá. Aontaigh lum a chuirde, nar a derm, go bhfuil an ceart acu siúd ar aníon $1 imircha an dír seo. Gurb míle maithagibh. Díola orla ní Ceannainn an son an chiad chaintúr ó Meánscoil na Tiobraid Árainnn cúnta Tiobraid Árainnn, agus I labhairt son an rúin seo a nocht. Bogam míad ar aigenis go dtí Foireann B ó Scoil Ráth an dún an lán na Gaireach cúnta Baile Átha Cliath. Tá an Foireann sa Foireann B ag labhairt a gcoinne an rúin agus sin chéad chaintúr an Foireann son Katie ní Chisáin. Fáidir I Katie. Hiúlaigh a bhultóirí a luachtar seo agus a dhéanaí úsla. Is mis a céis, Captain Scoil Ráth an dúin,
agus mar aon le a chomhscoilóirí Connie agus Cillian, Tom go hile is go thomláin I gcoinne an rúin seo, a dé ggóil an ceart go siúd a raníonn dollar imreacha ón dtír seo. Le roil mé díobh drothuncar na himreacha ar hir, an sin plé a Connie tómhacht an éasa óg agus cursaí idircis, agus Foireann mí nó a Cillian, nach go sríonn leis na deisna fostaíochta sa tír seo. Déirigh luchtú mar seora nach bhfuil an dara rawa ag muintú na tíra seo ach dul ar imreacha, ach ná creidgaí iad a dhéanúisle. Mar níach ag ceilt na fíorna atá siad, agus tá mid, mar uan, chun léirúdíobh gan deitir bit, go bhfuil rawa acu, agus gur chóir dóibh an rawa ceart a dhéanamh, sé sin fannacht in éireann ólann. Ach dús, or munhuiscint ar rúin seo, le rion an brithir tá ghuiimiid a caint faoin lá tá nuain, in níis. Cílíonn ceart an rud is ciallmhara agus is stúama, cad is bríle siúid, sin na daoine atá ag dollar imreacha, agus an focail is tátaí dhéanúisle, an brithir raníonn. Cílíonn sé sin go bhfuil cinenne le déanamh, cinenne idir imimecht agus fannacht sa chó seo, agus cén rá atá á dhéanamh acu. Cílíonn dollar imreacha an tír ina tóga agus rugad duine ógáil, chun maractá go fáil téirmach I dtír eile. Agus cén tír atá a gceist, chuir an ón dír seo an uail go muid ag tagart dóir na lán orsa. Tá tradiisiún fada na himreacha ag gcoinne éireann ó aimse an thuairt a mhór. Tá orstar, líon lán, le scéalta daoine ag tógáil an bhád bháin. Agus cad a fóga ina nia, ach Craobh, agus cua, barón agus brise chrí. Níl aon doubt faoi dhéanúiste, nó go ach míon drothuncar tubisteach ag an imreacha ar phobal agus ar náisiún, ar mhórán cúisna. Chailtar daoine óga, chumasacha, té pobal agus báta I léag, chuirte stop le fós agus ferbert, le déanra ag laidú, tága ma I leanúnachas, cultúr agus tradiisiún. Laidín an imreacha nascanna teilig, chailinn sean hismóirí amach ar ghar fóistí, chailinn gar fóistí amach ar chean hismóirí. Tá an drothuncar seo cho fíor aniu is a bhí fad dó, ach an rud atá difriúil dhéanúiste, nó go raibh ann I láthir na hóra. Tródó raibh, bhí graim ducht ag díospóireachta ar bhainte na tíre seo, ach ní féidir a rá go aspa deisna nó fostaíochta in éireann aniu, mar léire Cillian ar ball. Múnan an star ceachtainna luach for doing, agus cahamid fálam ón am atá hart. Níor bháilinn an crema a tharla in éireann de bhar na himreacha a eáil a rís go jo. In nuas ar sin, is am I deachracht agus dúláin a bhanan as le saoil na simreacha féin. Gealann tíortha, I bhád is a géin, deisna, agus de aimsir, ach ní mar hialtar a bhítar a gcónaí. Bíon costais óhara ag bainte sucr síos thar mar ina deachrachtaí, praticúla, loisina ó, chóras nua a hiiscint agus a lámh seo, popéiricus, deachrachtaí an meascatha. Is minic a bhíon na deisna fostaíochta sealadach agus neamh chinse thar. Agus cá na dúlan seo a thorú I bhád ó chláán agus ó chóide. Du réir croscéir, bíon uagnas agus cua, bheagnach 7 is a cuaig faoin géad deisiimreacha éireannach. Imreacha an rá a ceart a dhéanúiste, ní dói lom é. A dhéanaoga na tíir seo, déanagí an rá a ceart, banagí linn, fanagí in éireann. Gurb mágwibh. Bíle buchas céis níí san an son ó Scoil Ráth an dúin in lá na gaiirech cúnta Baile Átha Cliath agus í leabhar a gcuineh an rúin. Siling in is go dtí Foireann C atá ag leabhar son an rúin tránóla ó ranalach a gúnta Baile Átha Cliath an bhuireansa agus tá siad a fada freistal ar Scoil Fárc Sanford agus sí chiad cain tóir a bheith go tránóla captaíonn na fórna Beth McAfee. Fáidir óta Beth. A bhuiiniúsla agus a cuairde Gael, is mise Beth McAfee an céad cainteoir agus an captain ar an Scoil Fárc Sanford anseo nacht. Agus tá mise anseo I gcuideacha leis na gcuirseacha Gaelacha gríofacha seo,
chun seasa fiocmhar agus feasach a dhéanamh son an rúin, go bhfuil an ceart acu siúd a raníon dul imircha an dír seo. Anis, is aber léir agus nábhcásta í an rúin seo, ach tá inar dúm gá elementí bhfuil a hiile sa leir de DE. Hiniad an ná siúd a raníon dul imircha agus an iarm animaclach ceart. I gos an céad count díobsa, tomíad ag ghlacha leis go bhfuil míad go léir ag caint fé an rud céine. Sé san an acman nó céadán sin de bhainse Héireann a ógan an tián seo dá neon hain, chun curfuú i gríoch éigent eile bhain buin nó sealadach. Ach I Bhíorna is é an dargané an ceann bhfuil an Díospóireacht fad an seo nach ag bra. Mar déon bhrí atá leis an element ceart, sa cóhéach seo. De réir folklór beagí gonal is anan an focail seo agus na termí Cialmhar, Buntáisteach nó Tarbhach. Mar san ba an bhrasóra a léirú ná cinna chuna lasa é don grúpa sa an socrú chun an tír a ógant. Agus Foireann a crothú a Wallart, go háirithe madidir le caiidán na batha. Le roí ar dríú caintear siomh díobh an stúm a bhanan leis an imircha dómh san atá pís a beag ní sinna, nó announce na blianta. Tá spónaí ar nar caintear isí díobh, céco fóntaach agus atá sé do gcuoine óga ag toig lurig tí an tír a dhíbert. Agus I machósa, leabhar mise libh faoin na canílacha ibre tabbaisteacha atá catínta in Éireann, agus fé conas sa sampla seo ar a laiad, gur níos gluise go cínta iad na cnic I bhád uan. Mar a gcuoine úsla, má is glíonn sibh é an nuachtáin nó iarslair sa tír seo faoi láthair, tá altain a nígailt ann faoin braseach ina bhfuil servísí an stát, agus faoin imacht bhuatha atá ag titim amach dó bhar. De réir an INMO forras garmiúil na nultrí in Éireann, tá an cír thuúthal agus stras, airithe códana in ar nospedal inis, go bhfuil céadad an ard dó bhfuil tar éis an bhád bán a thugant go dtí Sósanna, Canada nó ní sia amach ná san fiú. Darla ceard cum an doctóí na Héireann, tá cultaí faoin airad san bhrú ibre go bhfuil siad ag balúló ina mílta, go háirithe chuig an Austral, áide bhfuil anna chuid comhraicóirí dóiteán ag dul freisin. Mar thura ar an duchar atá an bhariacht saothar a dhéanamh dó meabhar sláinte. Dearan an INTO agus an ASDI linn go bhfuil ráta pód a bhuaintóirí co-íseal san nach féidir le tuthe a ceannach in éon cearn den tír. De réir an GRA agus an AGSI agriocht dín na Nardaí, tá clochtais ibran or sa co-angis faoi láthair go bhfuil pólíní óga ag bula an bhóthar ina slúata go dtí an nua héileann go mórmór. Agus, darla PD fóra ceart cuman na bhórsaí cosanta, tá frustrachas co-catínta a measc arghuid saidóirí am an dachasa, go háirithe na mán, go bhfuil 10 fan géad den arm ag éirí as a bust gach bhliain ó 2020 ar aghaidh. Agus níhé go bhfuil cuasaí aon fioc níos fearr san Arnold Fríomhdach. Dearan an IFA linn bhfuil sé beagnach do dhéanta inis slí bheatha a bhaint as an bhear móracht. Agus, ótí an RG data cuman na siopadóirí, go gcaithí siad a nátribh a cumjód ar oscailt seacht lá na seachtainna, chun a gceann a cinneol os ceann is go fiú. Dé wa a chuirde I an lán ostíocht, nuair atá dálaí ibre na tíre co-ú fósach san, go bhfuil ibrethe na Héireann céasta ina maithe acu. Tá roinnt in ar measc ag dullar imircha chun suamhnas, agus sósamh garmiúil éigent a bhaint amach. Agus cé a thógach orthú é, níl ach saoil a bháin agat. Deis a bháin. Mar dúirt raftarí trocht ar raibh, is brá an rud I an bheatha, ach ní hagann sé fé go. Gur maigi agus ihuá. Nar lagadiahu Beth McAvee an san Captain in Scoil Ráth Sanford an Suslan Ord Chahid. Agus tá mi gháil siara an is siara bóthar go cúnta I bháilí go Coláiste Seamount Cormac Foireann D agus tá an uransa a labhart a gcuineh an rúin chomá agus sé céad chaintóir a bheith cotránóna ná Jack ó Flaharta. Bhín éireacha fada ar na bhfabhar lár. Is minic a bhín cuma níos fearr a rudaí a géin, ach ní cílann sé seo go mbíonn sin níos fearr i gcónaí. Is rud é seo le cuimhnimh I ri na Díospóireachta a nocht, a cothairligh a bhfuiltóirí a lucht an rasra agus a cáirde ile. Is mis a Jack ó Flaharta, agus tá mé an seo aniu le me iarrainn ó Coláiste Seamount Cormac, go hiile go is go thomláin an rúin, go bhfuil an ceart acu
ach siú siúd around $9 imircha ón dír seo. Níl cúis bailí a go $1 imircha ón dír seo cur be. Ach fan, Díospóireachta, rocky mé trí sanbhúna Díospóireachta seo I gcéthar cuid. Iver a hain, tá an ceart acu. Cílinn ceart go bhfuil rud cór ó thaobh na morálteachta de. Morálteacht, sin count na 3 M's atá á phlé gcoinne inniu. Iver a dó, siúd around nín. De réir fóclaí an aimsir láthair de bhríthar raunig. Níl srínar thu siúd tá ceada cosa, agus ráha acu. Sin an ocharach le cardia. Ráha, iver a trí, $1 imircha. Tu hir féin ágal go socrú go bún I dír eile, agus Foireann, iver a cahar. Ónar dír dúchas an seo. Éire, Ilan na nabh is na lúna. A cén fa a racha éine ón imircha ón éireann. I Díospóireachta, le roiig mé faoi imircha daoine ilse. Ina dhéag sin pléid fi caintear a dó Jani an dara muintris. Foireann nuc fi caintear trí lísigh an 3 Meabhrach, Chunkar an imircha in bhúnahocht. Gáiste chinnel is a 5 imircha daoine ilse na hÉireann. Cén fá, tá éire is scris ag daoine óga ardilse atá ag ágal sa tír seo. Tá geantanas oibre ilse in éireann. De réir an Irish Independent, sa bhliain 2018, tá dúshlán ag 8 faoin géad ostathirí agus tá oibrithe ilse aimsiú, agus an nissegáirde. I 2025, tá an dúshlán céine ag 8 faoin géad ostathirí. 8 faoin géad. Agus leidir díla fós oscailta, cadí an éireach seo. In Ostán, rialtas na hÉireann, ísféad is €7,000 chun duine óga chuirtí oideachas sa tír seo. Idir Bhanscoil, Meánscoil agus breis oideachas, an sin, rounnin iad siúd hir féin thug oideachas séir an ascadit a tréachta. Cé chomh droféasach agus leatlas a géis sin. Ní dhéanaan an rialtas aon bra bús ón an eisteocht is tarmhachtachtaí a dhearna siad. Oideachas don téas óg. Taobh eile den scéal, don siar a ghlachan na himmerciig. Íocan an tinamachach, cánacha a bhlíonn an rialtas sin agus í tacu le incam an tír eile. Fáin an siar de chuid scinan na lúbhara, agus fáin an siar de chuid airgid sa caiteach scílagar. Lig do mé a míú díobh, saolig, doctúr hillan €250,000, agus a caihan an airgid in ionad siopadóireachta, nó a stáisiún petrol, nó a loistín mar hampla. Mula bhfuil an target sin a caithfh géine an éireann, a orla, ní féidir leat ní baid postérála don stores an saoire seo dit, agus ní féidir leat a bheith ag obair a stúpmax an saoire seo freisin. Cad faoi de hir féin thug oideachas séir an ascadit, a mún na scileanna seo dit a thug tús ma dit sa saoil. Sin ní an éireanna searamh. Ní hamháin go mín éire de híos leis mar de bhar an eisimircha ach féin muidna an céad glún eile de híos leis freisin. Muoin thar morálteacht. Tá argultear, litríocht, neamhrán tradiisiúnta, bracha le cúbha agus brise crí de bhar an eisimircha tharna cínta. Bhí an ceart ag Páirc Mac Piarsaigh sa bhliain 1912. Mór me glór, mé a rug cú Colin Cróga. Mise éire, gur míle maithagóibh. Gar míle go héine Jack ó Flaharton san a ruoine uis le ó cáisinaibh cormach I gíl cormach gúnta I bhálaí agus sin inis caintúir cloisteúing ó gcoinne irin go dtí seo in san Díospóireachta seo agus tá míad chun file inis a cháirde ar a gcéad irin na san sin iad Foireann A ó Meánscoil na Tiobraid Árainnn gúnta Tiobraid Árainnn bhfabhar an rúin a gcónaí agus an darna caintúir atá có ná a líse ní hiire chuirgí fáilte ripa. Guten Tag, bonjour, is Michelle Líse ó Gcomhairle Céile. Is dalta mé I mun na háir teiste. Is duine óg mé ag tosnú amach aistir na batha. Tá fán taisteal orm ag gcoinne uaisle. Is deir mé sin gan nóire gan leiscéal. Ní duine leithleach féin lárnach mé a céad mar déir tú. Nár coolla tú riamh trácht ar an seanachil ís na hóige ís na glóra. Nach duine óicú tú féin comá.
Is Scoil il cultúra il cheangacha I Scoil Meánscoil na Tuirbhte Dúrlas. Tá 8 Jonga Dig le Clustáil timpeall Arscoile in ein lá amháin. 8 Jonga Dig, nach úntach an rud é. Tá manar tú scoile chun na Franca, chun na Germána agus chun na Seapáine fiú a gcuin Arscoil. Cap ma cur orla seall sa Germán le linn na cosca im líana. Bhí pipa I colcata le linn na hidir bhliana. Mealtar, multar agus spragtar daltaí chun taistil I guricnum le scoile. Sna rang na teangan, cuirtar béim sa trethóisreacht nua an bheasacht teanga is cultúra. Má dhéanann tú stadéir ina teangacha san óscoil, bíonn deis is rawa ag micléin blian á caitheamh thar lear an gcomharsa Erasmus. Fáitar blasa beag an saoil. Rud atá luachmhar, tábhachtach, tarintach. Bíonn siúlach scéalach a deirtar. Ní nach úna go bhfuil buan na cainte anin mór náisiúna cardja. Ní stopamís riamh ag caint. An J1 visa go America, an Sarah ag obair in Ostán. Blian séir ag taistáil ó hir go hir, ó tolig go tolig, I measc de cardja. Nach even batha an scalóire é. Is na cuimhní cín an espéras is fóbert farsanta a bhálítar an móthir. Is dascaná an tíle an taistal. A cardja Ilan isha era. Cinta ach tá dearca leathan aganta gcuineis madidir leis an imirce. Is tír il cultúra lénta anis I era. Le dul chun cínas cuimse I gcuirsaí taistil dénta a gcuin, agus réon nua na teicnolíochta búlta linn inis. A cordja tá síl an taistil curtha anan inis go luas sa saoil. Tá teangacha á bhúna inis I guriclam na bunscoile. Tá an tálinn mór náisiún, go bhfuil rana is deisina níos fearr gcuin inis mar cinna. Raníonn teilig dul ar sira is dul ag taistil thar lear ó ceann na bliana seo. Is rud ná dúrtha mealtach é. Is mór idir nniu agus an néadéirtar. Cimta tá slát tois difriúil a gcuin inis. Níl post buam ag taistáil uan, ach go fóil. Níl mór gasta mór ag taistáil inis, ach an irid. Cinn Mhara, agus tá siad a ceart gom é a dhéanamh. A cordja, tá an géircéim na tiíochta go mór I méil an phobal in éan inniuh. Jack, níl éon tintán mór de hintán féin. A déir tú, ach tá is ag cóc, cé go Jackar satá sé, déon duine sa látá nniuán, mór gásta áil, nó teach a ceannach nó a áil ar cias, nó teach a hógan sa bhaile. A gcuoine úsla, cosnaíonn teach ar cias in lán na gcuireach, mhór geantar, beag nach €3,000 in aig na miasa. Cá bhaig mé an targad sin, níl pingin rua agam. A céis, si an bhaní sinis do ceanthúirí tí céad óra, 8 mbliana is trocha. Ní nach úna, agus costas marctála dahid fan géad níos irda na tíortha, ná tíortha san Aontas Urpach, dar le halb san Irish Times le déanaí. Is cúis nóire í. A gcuoine úsla, nach léir don dal, go bhfuil an ceartcha siúd a raníonn dul ar imimecha ón dír seo. Gurbh míle machgribh, agus is go náirí an bóra libh. Díla Elíse ní hiara an son a ghuiine uisle ó Meánscoil na Tuirbhte in nuair éile cúnta hebradár na sí labhart. I bhfabhar an rúin se anocht go bhfuil an ceartcha siúd a raníonn dul ar imimecha ón tíirse. Seoling ar aigen is go dtí Foireann B atá I gcuineh an rúin tránóna agus an tarna cain tóir a go son a ghuiine uisle chuirgí fáilte má sé bhar dulé riimiis Cani Nicky. Chahirirlig a bhóiltóirí, a lucht an raisiúra agus gcoinne úsla. Is mis a Connie, agus Marion Coláiste Loreto, Kate agus Cillian, Tom go duck dangin ag winne an rún séisiúil seo, a deag bhfuil an ceartcú siúd a raníonn dul ar imirce ón déir seo. Léir Kate Rowan bhfuil dro concar as cuimse ag buint leis an imirce.
Anis, Jenny may play ar hábhacht an éise óg, agus an choras idgus, an neartóí dearcas Scoil Ráth dún, nach bhfuil an ceart cúisiúd a raníon dullar immercha. Tá orla ó Scoil Turbata a chur ivo I déalach den immercha ó Sragór, a gglaart faoi réalty cosúla Paul Mescal. Ach is omi jacocht a winin le sail na himmercha mar leir Kate go suleron. Dini squitcha amach on am winter, le jacocht the eigsula cu. An é sin an rá ceart a orla? Ní dóil mé. Lísha ó Scoil Turbata. Lutu an phone tastal a bhíon ar rinioga, chun tíra eile feicil ar malar tú scolóra. Ní immercha é sin tastal. Agus is mór an difriocht idir blian ag tastal agus fear immercha. Is í dinioga an achfan is luachra ag tá ag tír ar bit, agus tá dinioga na haireann ilcha, comasucha, ashlingach agus Seamount, agus tá si de dhí oran in airan. Tá ar múntóirí, doctóirí, altrí, inaltóirí ag tastal go géir uan sa tíir seo. Níl gantanis deis na fóstaíochta an seo, mar phléifí cilíonn go lua, ach tá gantanis Ibratha ilchagwin, agus céin fá a chuoine úsla, mar tá siad ag ardú a seolteach go cíortha thar lár, agus ní sin an rá ceart. Ag tréigean na tíre a chur ilúnt agus éidechas dord caidáin ar fádóibh. Is géircéim í immercha díníilte an déir seo láthar na hora, le thuchtó a hain faoin géad dostóirí ag straáilt ibre leis na scileanna na cuia aimsú, dar le Man Power Group Ireland. Dar leis an IMO dag 3,000 doctóirí an siar seo le cúig bliana anuas. Dini ilcha, comasucha a bhfuil géir gá lo in airan. Costíonn sé hart ar €150,000 ar an stáit, ar gach mac léin leis a chur ar ilúnt. Cailíonn capital déna scanalach é seo. Ag aspórtáil ar níníoga. Agus tá an scéil céin le feicáil agus múntóirí. Dar leis an Irish Times tá 4,600 múntóirí airnacha ag obair thar lár. Immercha an rá ceart, ní dóil mé. Dar le bet ó Scoil Sanford, tá na canílcha ibre tobáisteach in airan, do thuchtóirí agus múntóirí. Ach, tá sé de thuúlgus oran ar dír a neartú agus a chréisiú, gan í a chréigean. In áit dullar immercha, ba ceartún ar gcuid feibanna a réiteach savália, le chéile. Níl pliiste a gcuin ó bet ó Scoil Sanford ach garán fin ar dír ag rá nach bhfuil ar gcóras sláinte ar ard caidáin, ach is omí gné dearfactá an. Tug mar hampla ar gcóras idgus. Dar le staidir in a túúsir space of Janie, tá córas idgus na haireann tá tríú háit an orb ó héh cáíocht an idgus, litarhocht, inéisteocht rialtas agus tuairisc písada. Cínte is omí rud a tola mulla sa tíir seo. Níl tír ar dain níos fear ná éire chun páistí a thógáilintí. Córas idgus séir dord caidáin, sucí tiiscinach, liberálach, go mór chun tosaigh ar hira eile ó héh ceart a déine agus sivíalta de. Áit ina bhfuil spirit an phobal bio bahach, le nóga sé faoin géad den déanra ag rága méid duine am díobh in am an gáthair. Táid in airan, séir agus sábhalta, oscailte agus lánaganta, forrásach agus forbartha. A chuoine úsla, ní hé an immercha an rá ceart. Agus níla mid is Scoil Ráth dún chun ar rum a chasa ar naireacht, ar bhréimhacha, ar dír chúchas. A bhuiine óga na tíre seo, Trénagí an rá ceart, fanagí linn, fanagí in airan. Curaibh mágwith. Míle buchas leat chaní canínicí an san riine uisle ó Scoil Ráth dún an lán na gaiireach cúnta bhfuil Cliath agus í leart a gcuineh an rúin. Seling ar aigeis agus th neis go Scoil Fórc Sanford I ranlach gúnta bhfuil Cliath leis. An tarnachain tour ves ag an scoil sin tránóna, ná Izzy McLean. Fáilte rót Izzy. Agur háracha, agur fóracha, agus a bhórúis le na haireann. Is mise Izzy McLean, an dar cain tóir de cuid ar an Scoil Fórc Sanford anseo a nacht. Agus tá mise anseo freisin, chun labhart go loidir ar son an rúin go bhfuil an carthaú siúd a raníon dullar immercha an díir seo. Cadatá an andam sama an in airan. Hinny an ceist, nach hí? Is duine óg mé, ag ddridum chun deir a léhann to scoilja, ar tí búla amach ar an saoil.
Agus níl tom dá laid agam chuna sa bheith sé machfan go Joe teig dem a cuid hain a ceannach. De réir tar scóla a deise gan láran at stadrih in anar na bliana sa, tá beagnach 7 féin géad díobhsin atá 2 bliana sa fihidís, agus dohaid is a hain féin géad díobhsiúd atá idir 8 mlína deg agus a trocha cahar ag marachtan sa bháilja fós lena dis mahóri. I masc na céad atá is irdre den enamón seo sa dahan forbartha, agus idir a de agus a gó a rid deg níos masa ná na fagóri atá le fáilt na tíortha i Gréach Lachlan. Inis, buach le a bheith léir féise. Tá mé crackáil tre faoi mo hailach. Ach, is dóil am goméin I bhd níos fear as, in arasón éigent I ddír ina bhfuil ostas in nachfanna fód, nó ag stóna amach an bharthing ó cheomar lapa móga, agus mé, nach mór an binsin. Mar, nó go cardja, níl ein ina se ann go bhfuil deire ag teach leis an nearcéim hiíocht de sun. Atá ag déanamh carcracha dar maltaí gúcas, agus ag déanamh presúnig anta de gach ein duine de maglún se. In anion darmhatha an rialtais, níl an sa láthair ag cuinol suas leis an éilemh. Gantain is Craobh atá ag brú an éasa ó go hamlán os an marga cónatha, ó héh ciasa agus ceannach de hia. De réir na níomhairí astód idirnáisiúnta Savills, tá an Meánscoil ciasa I Mhara Cliath inis an dara ceann is iirde sa Céadaoin ina dhíos San Francisco, agus tá an meán luach ceannachtaí in an fé láthair níos mó nó gó a rid níos deire nó price meánach an Aontas Eorpaig. A céit a cara. Níl aon downtown ach go mraithin iad san atá Irmacha a Deilig agus a garda uhu. Ach a laid na leitheanta seo, tá gléisan na technoliaachta cosú le Zoom a gcuin a thugan an deisdómh fanacht de jog bhór le. Na leitheanta seo, ní cruthaíonn an Irmacha na dailtaí céine idir gcoinne a cruthaigh sé troch do raibh. Iver dó a Jack a cara, tá an ceart agad, tá an stód a lán airgad a caiithimh chun daoine illiúnt. Ach, an bhfuil tú inár riara ag rólinn go cordúin presúnig a dhéanamh os an éasóg dómhar. Tá ceadaigh sa rónig na haireann an tír a thugant ammerbe is má le. Is ceart daon lethacéise. Ní limit inar gcóine a dtír smachach, buíchas le dia. Gus faoihear a céit a cara. Maidir le a foiinte féin uagnas. De réir tar scóla a deisir Coláiste na tróide le déanaí, fógan anna cuid céimethe an tír seo chuna bheith in éach lena garda an joci Amarcha rampú. Tá uagnas uhu in Éireann, tá cuileachta acu san Austral nó Canada. A gcoinne úsla. Níl mórrán ólarg acu san a raníonn an tír seo a thógant. Níl uhu ach nithe beaga simply déine. Tintón do cuid hain in a masc. Agus nach bhfuil an longceart acu. Fad agus is féidir le a lehéad a bhaintama carlár, nuair nach bhfuil sé fáilt dó a bhín Éireann. Mar is bró an rud í an bheatha. Ach ní hagann sí fé go. Gurb maithagí agus ihuaá. Gur míle go théin Izzy McLean an son riúis le Scoil Sanford ranlach agus Thaga inis díirich chun státe tá Jenny ní Chináin ó chláisteanmh cormach éigil cormach a gúnta a bhálaí ó Foireann D agus beag Jenny a labhart i gcuineh an rúin bulamúr boste má sé bhrdóile. A cardja. Tá léon de sir an tairg ag ddridim linn, tá sé sucria ag an séomh lín in Meánscoil seala caithimh I Torremolinos nó Mallorca. A cadí an céadá a thuirfik sí cuairtear na tithí tábhna éarnacha chun cluichí ammóniacha a eáil, agus céan fá, ag lerg muintris. Bín aircha fada na bhfabhar lármar deirtar agus is Foireann agus mé, ag suoine faoi daoine dul Imircha. Tá an cartaú siúd aráníon dul Imircha ón déir seo, ní dóil am mé. A cáthirlaí, a bhultóirí agus a cardja ile, is mise Johnny ní cuinan agus ní aontíam leis an rinn seo in éon cur. Beth, Alicia agus Izzy. Má ceapan tú ghfuil an gearcéim tithíocht in Éireann go donna, suoinnig faoi an Austráil. De réir BBC News tá an stug tithíocht is ísla in aig an duine sa dain forbartha ag an Austráil. Le hart ceithre céad in aig mhíle daoine. Tá sé sin níos measa ná Éireann.
Beth a ríis. An gcuí céine más rud é go bhfuil na haltaí ag dul ar imirce mar geallar imní agus stras, ní bhaid ara é á chur acu thar sáile. Suoinnig ar na conarthaí éarnacha a dhéanaan cuaram ar nóga, PH a house, jigsaw, spun out, gan ach roint dó bheith lua, ach ní bhaid siad ar fáil thar leir. Ní bhaid ar rintris ar fáil ar leir. Muoin thar muintris. Agus tá níos mó fine se agam. Dús. An bhfuil is a gribh go gcuireann imirce ón tileán beag seo an orchestras ar na daoine neamhar cóideacha tá fágta in éireann. Mohí trua olmhór duna pobal bheoga atá scapta ar fud na hÉireann. Nuair haon daoine trasna donta ilse go maith lena géim feictar barna mhór sna pobal bheoga. Dógur an CLD I mí fearr go bhfuil siad fíormhór faoi leidú na globanna deireadh athhrú demographic. Ní a bháin go bhfuil méid na himróí ag íslú, ach tá siad buairtha faoi geantanas na daoine óige tá páirteach I geanasíocht na globanna. Mar déir John Harrington san tuair sin nuair a cailtear an club, cailtear an bhaintris. Agus féidir agbeoh cultúra eile, cóiltas ceoltóirí éireann. Is é 78 mlína díos, man ís bal bun costa an cóiltas. Tá ceansaíocht ar neagaíocht ag fólingt de bhar imirce, is é caithmhaintear na hÉireann atá ag fólingt. A nuas ar sin, le gach ile duine a ágan an tír seo der sláán len ar bhéiniúlacht. Suoinnig faoin na rudaí a dhéanaan ar an níos fearr ná aon tír eile. Nach bhfuil sé an bhaintris, an cardas, an ardú manaman feictar I go solir idir na hÉireannig. Óg nó éista, sever nó bocht is cuma, le céile tá cáil láidir adran. Ach cábhfuil sé inis. Písa ar físa, beagán ar bheagán an sin imithe. Tus go bhfuil daoine ag tréighte ar dír. Tá siad ag tréighte ar bhéiniúlacht freisin. A carda. An bhfuil an tanam Oscar disparage ar ólas a gribh. Well, bhí Oscar cosúlam ag an am crin seo, ina cheasah san ád seo, ceir bliain ó hin, ach cábhfuil Oscar inis. Sa nuacht, mar bhuaigh sé dúslan na hoscoileachta. Ceir bliain níos déine, agus tá Oscar ísásna ag leirt os béla. Tá Oscar ina eisnar dar dawki. Fiach hall an sin. Nach vecin sib an scamal dómhatá ag teacht dá thora es imirce ón ar nil an beag. A caithearlaí, a bhultóirí agus a carda ile, bhí an ceart ag Pádraic Mac Piarsaigh. Mór manar, má chlán féin a díal a máthair, misa éire. Gurb maith agat. Nar lag a díothú Jenny ní chineáin an son a roiine uis le ó Scoil Ráth néamh Cormac ascúnta I bhálaí I san Lairt I gcoinne an rúin agus tá míad a bogaráid grís na caintúirí deirneacha os na fórna ar fad inis na haragóntaí deirneacha le choran breagnú le díanamh agus filmíad inis ar Meánscoil na Tiobraid agus Foireann A agus an tríú caintúras an caintúir deirneach a chu sinní Pippa ní chuiglig. A cordia is mis a Pippa ó Gorlas Éile. Mar is óil de cóc an seo, tá cuasaí folána go mór I méil an phobal sa látá nuan. Tuige míad níos fearr inis ná riamh, lucanna agus seoda an tíal. An sláinte, Cluain, muinteris, Saoirse agus cead taistil. Ní rúd míad go Joe, Ray, Derek na pandéma, agus na srínta slán dála a bhí a bhaim ag an am. Ní bhíonn an éonrad ach seall mar a deirtear. Is mar sin, tá siad a ceart a gcuin, bar a dhéisina agus espéiris a hagan cún, pe oid a bhíonn siad. Carpe diem mar a deirtear. A corda tá caidan margtála agus saoil sóisialta I bhad éireann, níos fearr I ddíortha eile an domhan. Tuair nos Dubai is an Austráil, leitheanta folána, slán túla, a mu faoin air óir, cos trá ag crú na gréine. Táiminn éid lo. Agus an aimseir fiú. Álas gúil an aimseir féin ar imirce ón dír seo freisin a corda. Agus vitamín D as slugga siar a gcuin go léithúil ina háid. Plip, plop, plí. Bhín sé curbáistí cominic sin an éireann nach féidir linn riamh brath ar an aimseir an seo.
A chuirde mars óldún go léir tá ar ggóras sláinte ina rac ceart. Na druch cínealacha ibre na nuchtúirí is na manal trí a brín ó gomh go dubh, ó bhadan go hithe, ospidal plódatha, óthir idir óg agus éiste ar thrálatha, níl dé air. Luchtún ostíocht agus an idicus a Jack, ach an bhfuil istagad go bhág an trocadó fongéid dar nuchtúirí an tír seo tar éis céim a bhaint amach de bhór na druch cínealacha ibre seo. Is glé chun gníomh é sin a chuirde. Ní thréig an imiriceigh a bhí nuacht riamh mar lucht tú a céis. Maran an diaspora ar scá a chéile. Is tagann siad le chéile ag cumann agsúla agus ag ócádaí agsúla, idir spórt, ceol is rinca. Déantar céileora mar cinenne ar ar gultúir is ar an bhéinúlacht ar fud an down. Tug mar hampla Central Coast CLG is Sydney san Austráil na na Taiwan Celts. Ach be cuineal geal an áilta á lasa dóibh i gcónaí in áras an Uachtarán. A Connie is glas iad na cinic I bhad ún a dúirtú. Ach náidirúd nach a gcónaí a bhíonn siad fearmhar an irid. Tá is a gcuin go léir gcuoine imig thar léir is a dilga tapaí arís, na gcuoine a héin ar bhóthar a nailasa de dheascibh na himmarcha, agus náire héalta arthú é a adbháil, rud a phléig ar níorscoileora is filacáúil, Anya ní glynn ina dán gléabháile. Se a bham go díl ar fad, legan si san fón, is siúlinn arás chuig go bhosca, tíh hir de stáisiún Waterloo. Ach sin an ráha agus taithí an tíl atá á phlé gin inniu. Margal siar a chuirde, phléig orla an captain tradiisiún is cultúr na hhéireann thar na blianta. Leir Elíse dún, faoi ís na hóige an ggéircéim de híochta an éireann inniu, agus an fánn taistil ná dúrtha a bhíonar gcuoine óga. Is nós méidíomh, faoi cuasaí fallána, caighdeán marachtála I dtíortha eile an domhan, agus coinealacha ibre na nimmercaigh thar léir atá níos fearr agus mealtach dá bhór. A chuirde sa rang OSSP, deala mé gur saoránach na hhéireann mé, na hórpach mé, is an domhan mór mé. Dar le dearbhú ile cuitin cearta an duine na náisiún Aontaithe, tá an ceart chun glúiseacht agus cónaí ina ráha áite, le stick den stát agus an ceart chun amachtas aon tír agus fila ar a hir féin. Nach é sin bun agus bór na díospóireachta seo iniu a chuirde. Aontaigh linn, nuair derm, go bhfuil an ceart go siúd ar raníon dul ar imircha ón tír seo. Gur míle maith go léir. Man van fippe pibbe ní chuiglig an san ghuiine uis le an caiintear deir nach ó Meánscoil na Tiobraid Árainnn gúnta Tiobraid agus an múntóir a bhí takeú leis a bhfuir an san ná Sinead Lewis. Ní siling ar aig, bula bast an múntóir mar se. Nis má se bogur aig go dtí Foireann B agus an caiintear deirnach ón bhuireann san Sinead Scoil Ráth an dún glán na Gaireach, beag Cilíonn ó Súlaháin leart I gcuineh an rúin. A thathirligh a bhfuilteoirí a luchtú na sóra agus a gcuoine úsla. Is mis Cilíonn agus Moraine na hosclóirí Kate agus Connie, Tom go heile agus go hamnan I gcoinne an rún seo. Lorog mé díomh nach é imircha an dúir seo an rá cheart, mar níl srín leis na deisina atá ar fáil ar orneáin atá beag ach láidir. A bheith ó Scoil Sanford, tá léibhró dúilte go gatar an tíir seo a grá nach bhfuil cnílacha maithe marachtála ná choras sláinte má gcuin. Áhhailairt ar fad atá fiúr, dar leis an inéags forbartha déine tá éire ag iver a hocht ar dain ó thaobh sláinte I dachas atá ar ord Chéadaoin mar leir Conirúm agus Chéadaoin mar Dálada, níos irda ná an Bhreatain, an Merica agus fiú an Austrál. Dar le beth arís ó Scoil Sanford, tá deisna níos fearr ar fáil thar de ibretha, ach tá deisna iontacha fostaíochta an seo in éireann mar aithnítear an tíir seo mar cheanródí ó thaobh na tailóireachta agus nuálaíochta de, agus is amí mórcholacht ach technolaíochta, cogasíochta agus airgeadais atá lonatha an seo in éireann. Apple,
Google, Microsoft agus Pfizer in a másc a thurann go mór len ar ngealagar láidir agus a chrothíonn na mílte post. Tá éire ag iver a trí ar dain ó thaobh oltargacht in tíre in aigen duine. Lawer orla ó Scoil Ráth faoi star na heisimircha in éireann, an ggurrta mór agus na cúlaíochta méachta, ach mar leir gar Gaptaine Kate agus tú féin na hórla, tá ráha ag daoine a láthair na hóra. Tuis go bhfuil gealagar na hÉireann ar cheann duna cín is ládra atá ann. Tá mid mar éid na hórpa le níos mó ná 2.7 milliún daoine fásithe. An figur is irde a star na hÉireann. Agus cóghóir le lánastíocht is a bhí a gcoinne riomh sa tíir seo. Níl aisling bhar a cánaigh ag taistil na bhíniúsla, tá aisling na hÉireann a gcoinne an seo. A Izzy ó Scoil Fork Sanford, luag tú technoliacht ar nó Zoom chundal de deanghil le heisimircaigh, ach ní hanan caintear Scáileán agus commerceá déine, agus mar dúirt Kate or Gaptaine, bí an úgnas ar 75 faoin géad de heisimircaigh in anón Dolcáin cín sa technoliacht. Luag Izzy ó Scoil Fork Sanford gur chéim tuíochta in éireann, ach tá na fábanna atá a gcoinne in éireann le feiceáil ar fud na cruinne. Dar le halt an Irish Times caicíseohin, tá 100,000 éireannach ar imirce san Austráil, agus tá dacrachtaí ó cúla gantanas tuíochta. Le déanaí tháinig méadú 36 géad ar chias san Austráil, agus bheidh ar gcoinne 160,000 euro a hiilmh chun teach a cheannach a Sydney agus nóid 8,000 euro ar an man. Mar sin a hizí, is ag feiceáil millar chuisóga catá tú ag mullad a gcoinne dollar imirce. Agus a hizí, fógraíodh scéimine tuíochtainna inachmhanna le déanaí, I Baile Átha Cliath agus i gCorcaigh chun carú le hipre bhunríochtainach a teach a cheannach. Cínta, tá fábanna a gcoinne in éireann, níl muid beag banner sin, ach níl aon tír gan lucht, agus tá luchtain a sóra a gur dálaigh dómharbh I grá gur glasíad na cnic a bhádún. A halí seo Scoil Ráth, dúirt tú go bhfuil costas marachtála an orda gcoinne in éireann, ach tá éire ag iver a trí san Eorp ó thaobh tuarastalde, níor luach tú é sin a hizí, agus níor luach tasa é ach an irid a lí seo. A gcoinne úsla, tá mid brodúlas ar an léniu, tá sí curthach, nua íseach, lán de éidirachtaí, agus níl aon doubt faoi nach bhfuil an ceart go siúd a roghnaíonn íthréigean. Dús fhína Kate drothhancra na himmirce, an sin leabhar cánaí faoin éasógagus cuasaí dachas, agus faoi ar fléimé na deisina atá gcoinne in éireann, a léiríonn nach feared an rinn seo. A gcoinne óga na tíre seo, déanaigí an rá a ceart, fánaigí linn, fánaigí in éireann, gurbh maithagmh. Treise leis Cillian, binagóibh an sanna luchtaiste Cillian ó Súlaháin ó Scoil Ráth an dúin in lán na Gairach agus an caintúir deirnach ó Foireann B a bhí a gcuineh an rúin agus simúntóid bhí pléile se bhuidan san ná Catherine ó Sullivan. Nis seoling a raig go dtí Foireann C, Scoil Fork Sanford ranalach a ríist agus si caintúir deirnach ón bhuidan sin ná Siomha Bóise, fáilte róta híomh. A chuoine úsla agus a chuirde gweil. Tuchaí lá I bhfad níos mira agus níos lua ná mar chilam. Nuair a bhaid mé I mo cheanfa. Maol agus amlach agus imethe I lethna léthe. Agus féin amson, muna bhfuil méid rééis fórmhór de mohéal fásta chahabh thar nó díocht rééis buga ó jaasc dí na hol colínachtaí son de finisinéirí airnacha híos sa Foireann nó sa Spáin. By ifrin in nán dom an so. Mar chun achlagan a chur aber W.B. Yeats, agus mars ó de chach, ní hain tír ísa de cheanmharáh. Anis, níl mé caint a bháin féin aimsir, Natasha, nó hui bhún jantoch son, a scrisin slánta na nína crína. nó fiú bháin féin ardcustas bharach tála, rud atá gachpio cólanúnach leis an droch rád. Agus hílíonn nachhfuil an targad a chústan atá ggéire a dithe a haimh in ag na fóra agus na fuachta. Ach freisin,
féin dailt bhearnach atá le sonú, idir an chóir Loreto do chean díine I ddíortha eile, agus an bailach a gatar le an so. Sa danmharg agus sa bhionlan, chuir sin na mílta áit na óscoile in orthint gach bhliain de fin snéirí, agus tugtar Joanta stóibh a chialaíonn, ní amháin as chustas an tagasc, agus riachtanas bharachtála an duine éasta, fád agus tá sé ag freastal ein choláiste tríú le bhéal. Sa rank, san oster, san ísiltír, agus a rís de gréich Luchlin, tá scéim na achu a thug an mhórthaíocht airgedas do chuoine sco éasta atá ag gur boga do leistín a bfach níos falúní dóibh, nó bfach site níos géire dá winter. Agus am na gach tír eile sa Aontas Eorpach seachas éire, tugtar tús áit in ein scúne de fin snéirí, nuair tá siad denmh cuine le fiaclóir nó dochtúir mar hampla, nó nuair tá siad ag gur obráide in Orthailin. Ní nach ina ghfuil an taobh óg agus an taobh éasta aon ag bailú le. Agus ifir hain a Johnny, a chara. Tá an ceart go nuair déireann tú ghfuil an eis imirce in áitina ag chur isteach líon na nimróirí atá ar fáil do clubna áirithe. Ach an bhfuil tú inárira ag rálinn nach bhfuil sé de ceart ag dtína bog a thar lár mar go gcuirch a neamhláthreacht isteach ar chóirsaí sport. Tá an pell tábhachtach go cínta, ach tá rudaí eile mar hampla caighdeán na batha níos tábhachtaí arís. Agus ifir dó a Connie, a chara. Máidir leis an phlachas éarnach ar halamh son ar an nearna tú cursius I do rád. Fáin go bhfuil tú písa beag níos sinna a chara. Le tamáistéir de rá órach le agat gach máidin I drácht bhlách lia, nó ag íoc €2,000 sa bhí as a bhocháin I mruchbáile an aithnead éigent. Béidir an sin tuigi tú nach phlachas táglainn an seo, ach ifrin. Agus bhuiara Johnny, a chara. Tá muid an broúil as Oscar. Ag éisteach leis ar caint go líofa ar radio na Gaeltachta, ach muna raibh is agat, tá sesin ag stádéir go sealadach thar lár sasna. Agus tá an ceart aige é sin na dhéanamh. Ní gealtóir é as. A chuoine úsla, leir mar chapta in Bethlehem hí na conéalacha ibre ú fásacha atá ag brú Phiarsaigh as an tír. Leir mo chara is idíh, conas mar atá an na chéir chéim hiiciachta ag crúna rúga ar an éis óg as éireann. Agus in mo chasa, spáin mission na buntáistí a bhhuiinn leis an eisimircha, dóibh son atá a nán sna blianta. Gan dait tá ag mreachtáint ar Ilan Severinis. Ach ar anna chuid bailí, níl ann a cás ortha. Gasta as a gahimid éilú, sulla bhaid sé róhhealdún. Mars bra an rud I an bhatha, ach ní hagann si féhrá. Mis sé sivan lín sig beja, tríú caintúir an sonacht chuid Scoil Fórc Sanford. Iwa agus gur maigi. Díla híomh siomh bóide an son a chuoine uisle ó Scoil Fórc Sanford an caintúir dearnach ó Foireann C agus siad múntóid a bhí a pléile Foireann C ná Diarmad ó Choirín. Inis an caintúir dearnach a nuachta cháirde ó Foireann D atá labhairt I gcuinneamh an rúin ó chláisteanibh cormach I gúnta I bháilí chuirigh fáilte is fethe má sébar dole rimis lísigh na gealt. Bín áircha fada ar na báthar lár, agus dar le nach na níine an seo bíon gach rud níos fearr thar lár. Ach cén fág bhfuil níos mó na 7 bó an seo in éireann má tá gach rud níos fearr trasna na dunta, chun é a chur go simplí díobh níos sáil gon fiacha é. Díomh a cathirirligh a bhfuiltóirí a lucht an rastra agus a cairde go léir. Is mis a lísigh na gead agus tá mé cíanse nach bhfuil na daine bíon ag dul ar imircha ón dír seo, cliste, Kielver no ceart. Pippa, céim brí atá ag tú ar chorasláinte níos fearr thársáile, choras níos déire, anna, cos níon turas hiag an rán
Timpista agus de éigen dála, Vila is a gá céad an Austral, gá Vila is a cuaig jig san stát einta, agus an éireann ní cosníonn sé ach €100. Beidir nach bhfuil argóir sláintes go chiantach, ach tá sé cothrom, in rochtna agus bíon cómh onan is ann, níor castar grim le hain fear, ban nó páiste. Agus an grín ag scuilte na glica harlar. Is é ail se crackan an phríomhcús le bhás an Austral blin ina dhia blian. Agus is Shiva, faoi Oscar, chun freastal ar Ulscoil Cambridge, déad fa Oscar costa súa le €8,000 íocha gach bblian, muoin thar mavracht. Agus déadfinn lanimdarm am régnú, go lá Philip an cleite dama bhí an arm. Beth! Céin fág go bhfuil tú ag muladíní dullar imirce le haidtagí níos fearr all, agus tú ag mille ar blanéid, agus cínse ar dawci ag an am céine. Tá tawci ardíortha bhunatha ar clochtas in bhúnatha, clochtas atá an eis imirce ag scrise. Smuoinnig ar an damáiste cóbhhéil a bhhuinean le heis imirce. Ceannach gach rud sa tír nua, éadí nua, glúistán nua, troscán nua, cartí sim nua, gach rud nua, gan trocht ina ticket in na hetlí cían aster ó an non is a ná, ó an seoch go siúd, a ríis agus a ríis eile. Dar le carbon footprint.ie is féidir le hain etil go dtí an Austral, suas le 360 díolang de carbón a crothú. Tá sé Jackar howlú nach ga. Well, tunna bháin, jet méidir, agus lína gé le carbón. 360 chu le haig etilt a bháin. Níl an eis imirce in bhúnatha ar aon a go, muoin thar mavraach. Fiú ó taobh airgiteasta, níl sé in bhúnatha. Siomha, tá an caidan batha níos tábhachtaí a ríis. Cé go bhfuil costas mar tála ard ag éireann. De réir stadar ar ina index OECD le déine, tá an caidan batha is just in Europe ag éireann. Ní héic dééis go sin, agus is spáinan sé go áit íontach forbatha i éireann. As an méad a íochmíd, fáimíd, cosantó síalta, idircha Saoirneasca, Corusláinte Saoirneasca, puliatach, dhéin, láthach. Níl tada comhlúchfar le sin. Taibh sítar dum, ghfuil an rasar, gafa le muoin agus nítha ábhartha, le fireachaí agus figurí, ach tá siad déanamh tabhairt nábharda ar iarmhrí an rún seo. Croigh Jack Jani agus Misha, a ríis is a ríis eiledíomh, go nuair ágan tú éire, caiigh tú, gach rud atá go más a saoil. Moraltacht macánta agus mavraach. Tá tú a caile, áit ina rugga tú, áit ina tóga tú, do cheilach, do carja, ach níos tábhachtí fós tá éire a caile tusa. Bhí an ceart ar na gníomhairí cultúra, WBA's Pádraig McPearse agus Seán Ó Riada. Misha éire. Mór mavrón, déag an drama na cuiras dóchas. A carja is futsa atá sé. Tusa éire. Gurb maith a gwibh. Gur 100 míle maithagad lísigh na Carrollton san an caiintúir ar nach Scoil nó a chláisneh chumach Foireann D agus na múntóir a bhí acu san ná Catherine de Brún. Búla bos múr má sé brálaí dos na homathóirí ar fad agus na múntóirí go leir. Gurf maithagad an sin a ríist a bhara agus cahamid ligint dos na moltóirí inis an seomra a ágant ar feig tamlín agus cinenne mór le denmhacha. Anis, bhálam chura a thabhairt a dara teach sios an sá go dtí an pódium agus labhairt libh ar feig cúpla nómad. Mar a luigh me an sin ag an tasach is iriseoir ilmheanach é le RTA fé láthair agus an glár fórum fé smachtaige. Mar a dúirt méid an tasach anastar aige le himachtaí Gaillimhe na Díospóireachtaí seo san áireamh, na Díospóireachtaí trí le bhéal comá le bheith mar bhútóir mar macléin dlí ag an am mar bhútóir ar brécórtaí dálaigh I gálaigh sna ceirechórta bhuaigh sé é sin beidir 4 bliain ó hin ó 5 bliain ó hin inis. 6 bliain ó hin inis. Tá míid go léir dul in is mar a bhí lotan sá ag na fórna hena féin. Ach, búla bos mór inis tá dara agus beag scéal anna haimúlaige doing. Búla bos mór dá.
Gur bhíle mágat a hamáis díosmaríomh go léir chun tágah súla gon goibh sig matréis na díospóireachta son agus ba bhailim tosnú leis an díospóireacht chéanna bhí go leor seanachil agah sa díospóireachta airca fadar na buamh thar lear glas na cnice bhd buamh agus is broilm san na seanachil agus chuir mé ceann eile bheras beidir deirtar gur mullan an obair an fearr nó an bhean agus mullan an díospóireach seo gachtain a goibh se bhí se bhrásar fad agus bula bá eile má se bhile os na hamarthirí go léir. Luaithe mé cúpla rud a chuig go bhaimmarm na tréthe a léirigh sibh. Bhí choras cútamh ag na céad chaintóirí go háirithe mar henmhí nu an rúin agus bhreith mé héin gur rud anna háachtacha bethe sin sa díospóireacht áirithe seo mar an bríthir san ráníon bhí sé sin anna lárnach agus íon se bhena láh seáil an san bhí nu sin agus bhí asanta adarmh go daon hénig bhí se bhdírig na ggóilpóst a bhaga agus ba bheithain san. Severus Gaeilge ina haanta san ráis sin nachanna deismariachtaí cainte agus líofacht agus deisféalacht trí tíos bailíoramh go léir agus rud eile lua mé beidir ná an heátíocht bhí se brabalt an na lábh úsáid bread drama túil sin rud a chuig gan rumsa maisibh go léir. Má bhachas le Gaillimhe as a guideúirtam teachtain sa tránóna chun bheith mar ícha hiirlach an díospóireachta mar luúta más an son hí spáirteach mórrán cummórta si de chuid Gaillimhe a gaibh na mblianta cummórta si díospóireachta tócha go háirithe tarachar 10 bliain ó hin nó 1 bliain 10 ó hin inis chur Foireann ón Scoil Coláiste Seamount gan tíirce gorcaigh chur mar isteach Mórtas san Phiarsaigh agus Deilignis chiadmhátha I má chruma agus bhí mar sa chiadmhát eilean sin agus ar múntóir ar damáint go dtí corcaigh ach níor bhúna mar an scolamach chuair mar mús na sráidna ní rah Google Maps ag obair agus cachachamachchas an gomórtas sin. So sin mar a hostig bhís le Gaillimhe ach mar luigh Tomás bhí me cummórta sí ag an tríú le bhéil leis agus ag bréchúirtaí gálaigh agus tá molla mór a dul de Gaillimhe as na cummórta sí bratha seo ag grú molla do Más agus do Réman agus Wain agus má bhachas le Foireann Gaillimhe Idéil Catherine Evan agus Ian agus gcoinne bhí cabhrú an sáinmh míle bachas libh go léir. Nós mé beagá an díobh mar eolar am héin beidir mar a luaithe mé Scoil Coláiste Seamount gan Tirc agus a chuirid libh héin stocha Scoil Mhara gur bhfuil Gaillimhe mar ábharínte. Ach bhí anna hóca leis mar a dúirt mé leis an líofach Gaeilge tá goibh agus sóling gur léirúntach sin a robar na múntóirí ach arbhar go dibre héin agus mollam díobh leanúntarmh leis a danga chuide goibh san áirteist nadidir bhfuil gachtainú goibh san áirteist nó nach bhfuil ach mollam díobh leanúntar raig leis an Gaeilge cuiníigh chomá beidir ar thuairt fé chéim sa Gaeilge tá mar chéin spéis go bhné chrán ag an tríú le bhéil más an sanna héin sibh agus fiú bháin mar a mína Gaillimhe arsúla goibh mar ábhar bíigh cinnte bheitsáte sna cuman Gaeilge agus páirteach sa saolsan ar fad tá saolúntacha fanacht roimh ach a bhácha sibh an dara le bhéal agus cóúidir bra Gaeilge agus cóháin bra Gaeilge a fanachtarmh má leanan sibh leis a danga. Mar a luaithe más freisin bhí mé ar scoláireacht Fulbright tréis na hallscoile go Montana a chuig mise is na sáitiantathe a múna Gaeilge agus bhí caint liling na díospóireachta ar an diaspora luigh den bháin sa díospóireacht san ná trégan muintear na hhéir na naireacht riamh agus an baisteach raibh sé sin fíor agus raibh sé sin le feiscint I Montana baile an son dar benam do biús agus chuig annach chudéir an daine an son ó chorcaig agus ó chúntathe eile go dtí na mianaigh copper. Agus tá sluch san na nuamh go láidir san áit fós. Bhí mé an lá le pádraigh bíon ceiliúra mór dríocha iad a fálam Gaeilge rionca Gaeilge agus gcoinne mar sin arsúil agus fiú bháin fórna má níochta freisin agus cúis macht na bheith sin is tócha dúin sláthánne bhain imirce is tócha sin imirce ceantas na ceist na múra len Arlín nach agus is rá beidir a bheith le díanamh a gubse an ráid sibh thar lear an bhaine sibh an éireann ní rá a gcoinne eile beidir leis
Bí an íchalartha dul in áit éigent éar a gágant nó teachtan sa béidir agus is maithán an chaint agus an chor agus cútah fad tránón am réall an ábhar san Baile Sinna bhfuil le rágum sa stocha Díospóireachta an bhrá mar dedim chumar ó Raftarí go Pádraig McPeirish via Seán ó Riada agus Yates agus an sungadí Paul Mescail fiomháin. Agus bhí mar Torremolinos agus San Francisco agus Dubai agus an Austrráil chuireadh sé fáin teislirt go raon hénig ach big le fiiscin dúis cén torra a bhégus na moltóirí ach docha siad ar neis. A ríist tréis líam an Díospóireacht libh go léir cógáireach so chríle bheits an gréibh a bhaintach is gais gan a bhúr sin agus pe torra bheith ar becheartí bheith an bhúráil a chasamh féin. Agus gur bhíon maith go léir as clúséisteachta a thuairtom agus be mí a fnachtan is ar na moltóirí heachtar neis agus an torra a thuairtúin. Gohúntaach agus fair play an sin dá dara agus mar dhearm tá sé anna dílis don obair atá ar siúil ag go Gaillimhe agus is mór an rud dúing a chomá dara go raibh tú ar fáil le bheith lingin jobh agus táid anna bhuíochtíir ar fad. Anis rih go bhaimid tarthaí na Díospóireachta ó féileamach donnacha atá ar maithéamh Cluain sa bhálam fáilte a chur rih an phríomhhaimimeach ag go Gaillimhe inis Raymond ó Ciarán tacht chuig an pódium le cúpla focail a rá rih go gloisiimiid ó féileam. Gur magah. Chuir sé anmhéim ar cúpla focail nar chur an sin gur maigad a chamáis agus mise an seachtó cainseoir is fí an seo inniu. Agus ní raithí mé ag gomórtas le héan duine den na chainseoirí a lór go dtí seo bhí sibh tharbhar agus ní ró na moltóirí istí nuair a lór dara coppla bommate ó hin ach de mé siad an sílam go mé sé ag fáil a landmarkaní don óráid bhrá a thug sé ar muochas dit a gára as an fisa bra cainte sin a thug tú. Bhailam Harceann Gaillimhe ar muochas a ghóil le cathairlach Gaillimhe Wayne McPhellamy a hastil ó Gura inniu cégur as farmánach tá fáilte mhór róit a Wayne agus tugann tú antaciach go deo dúin ar fad. Bhailam ar muochas a ghóil leis le muintir an tí seo an tostan se a chaith go fial linn an seo aniu agus a thug gach céidú. Ar muochas leis na teicithe atá híos ag bun a Tiobraid Paul, Terry agus Joe gur céad maigah. Ar muochas le Foireann Gaillimhe atá an seo go tréan agus tá Ian, Adele, Catherine agus Evan agus Leoga Tomás an seo atá ag ganas ar na scéamaní agus sinnéad céidú linn fásta. Ar muoiníthirí ní bheadh muid abalta na scéamaní bratha idir cosúla a Rockland muid a Rockdal gan muoinú marchean agriocht ó áras na Gaeilge. Na moltóirí a lua bíonn sibh libh a thugann sibh tacaíocht réalta dúin bhí sibh ag na réamhhailtaí ar fad agus táid an bhuaig díobh tasó gin nachhfuil sibh forrast agus gan a hiiliú muille bhailam éirí ar uorlóirí na moltóirí thachtain ar latha agus an félam an titháin a chur suas sa spéir gur maigad a éileann.
chahirirlí í chahirlach, a chomhiltóirí, a lochtéisteachta, mar dúirt anraí hocht leis na mráir fad a fótse, ní chunne mé roiada sibh. Tá gach fuirna bhíonn seo le molla, mar is écht an héine a chola fad le críomh na hhéireann, agus tá bulabas tiltte ag na canteoirí ar fad. Ní ra muid bhád a plé tíomh mó go raibh deatach bán adran. Bhí caid an ard, bhí teachta láir, bhí tóramíocht, bhí freigart pointí. Ach ag dearan le an rud a dehra an tora ná, éfacht na hairgóna sa freigart pointí agus obair fórne. Agus dáirlíonn bhí furnaháin bhí began chantasa ar na fórne eile, agus a rís na fórne nachhollig a rá, na nar bhuach atá siad le moda freisin. Ach an iarden a bhuach an líana ná Scoil Fork Sanford. Gur míle maigad an sin félim agus táid fíormhuioch dar chuid moltóirí ar fad a bhí lingin gomh do Katrina, Antón, Maureen, félim é héin agus Liam táid fíormhuiochtíomh gur maigah. So, a dul raig inis bháling bronna dhéanamh ar na fórna ar fad a ghlachpáirt sa chomórtas Díospóireachta seo tróna agus muid a tasnú a ríist leis na fórna a críochnaigh sa dara hát. So just irime ar dara dul trasna an sin a ríist don bronna seo. Agus tasnóid le Meánscoil na Tírbhirte dúrlas I Tiobraid Árainnn, má héan Orla, Alíse agus Pippa howlann sin, chomá leis an múntóir sinnéad, táid chun tastas agus bán chomá le darabháin €65 an duine a bhronna orthú howlann sin. So fair play dó. Agus howlann sin mar higann sibh tá chahirirlach gailing Wayne mag feilimi chomá lenar íchaintóir dara ó chuomh. Sin gún ar fad bhfuil bos mór leibh. Agus leanam iad a raig an iscadí an dara irin a críochnaigh sa dara áit, Scoil Ráth dún Glána Gairach Bhla Cliath, Kate, Connie agus Cillian, chomá leis an múntóir Catherine. Má héan sibh se hawl. Rud céine dul siúd, tastas, bán chomá le darabháin ar €65 an duine. Sin gohúntaach fair play dóibh. Anna bhfabhar fad agus inis an tríú irin a críochnaigh sa dara áit ó cúnta uamhálaí, saimúil go leor gur luigh sin na cluichí imána ar an televís in anad na cluichí pelle, agus craobh na manúir sin buaite có ar rinne seachtainna. Ach búlabás mór an sin tiltte do Coláiste Seamount Carmach ó cúnta uamhála Jack, Jani agus Lísigh chomá leis an múntóir Catherine. Má héan sibh se howlann sin chomá.
Agus a card in ish riv gomronimid and current na bútóirí seo just bhálam hain duine nua an bhfoireann ag a Gaillimhe a gcoinne Evan ó Gríofa a bhí ganas an gomórta seo ó mí Márta tá obair na gapal déanta ige tuigeamid go raibh rudaí maul an ig na nolligan sin na bhabhtaí seo siúl agus is Evan a bhí ganas orthu so gur magah ó héamh na búntóirí a sochta bheith cho fáinneach ling tríd an am sin agus muid fearmhuiocht an obair tá déanta ige Evan leis an gomórta sa críoch nua amach an ocht so tá búla bos mór tiltte ige sin. Anis, léhamid champíní, comórtas an Phiarsaigh, Craobh na Sínsear, fiche cúig, Scoil, Farc, Sanford, Ranelagh, Bhaile Átha Cliath, Bet, Izzy agus Siamh, leis an múntóir Diarmaid ó Choirín. So dúis bronhaigh an charthaoirleach Gaillimhe, curran Gaillimhe, an Gaillimhe nó duine don Iran agus an sin bronnadh sé tastas agus bán chomh le €250 an duine an bhfoireann. So búla bos mór dóibh má hen sibh hall an sin chomh leis an múntóir Diarmaid atá bhonann seamra an sin. Nó gar fad ná bí cúla fe. Anna bhacha carda má bhíle buchas tá cuile duine a chairigh ling an ocht réman an sin den takeíocht fad go bhaimid ón phríomhhaimimeach agus do bhhain an sin mar chathaoirligh. Do gcoinne atá bailithe an socha nocht beidh an tafad de seo nó an srothú de seo fáil YouTube so má tá sé bhigéirí dul thnáis an rud an ocht nó san le léint amachróin be sé fáil siomh YouTube Gaillimhe. So míle maithagibh tásúla gom go múlamid lena chéile ag ócáid Gaillimhe amach an seo ríist slán amhála gur maith.